iti tunggal pitik ki puso, kada guru-uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apay adi ka naglaba, Lising. Murang aminan nga arwatak. Awanan isuot ko ama panagobra. Kasano ang makalaba at awan mo't sabon na paglaba? Salbag kidit kas ti abiyag. Hoy, sikat ti salbag. Saan ko makakasto ti kinarigat ti biyak ko no, di na kinalilaw idi. Sumarta ka man. Kanayon na day tati bagbagam tunggal agsubang ta. Agpay sumata. Adayo asikat ti pakiasawa ak idi no, di ka nagpabara nga baknang. Inaramid ko lang ti kasayatan na para kanyak tap na masawa ka. Ha! Talaga bagbagim lang ti pampanunutan. Puyisit ka ti. Nani, papanamon. Ay. Agsubli ka. Awan bibiyang mo! Ay! Ha? Ti salbagan. Papanan na katamanan. Mabitlaeng, umayan! Nimbangal daw yun lang. Na, si Kama, uwal daw. Apay, nakaumay ka man abigbigat. Anya ti bagam. Pautangan dak man iti kwartayo. Na, anya ba nanti pa kasapulam iti kwarta? Panggatang man iti sabon na paglaban to ti asawak. Sa nga buntunan di naurno nga murang. Apay, saan ka pa yan nagsweldaw iti pagtrab-trabaho ang makonstruksyon? Saan pa nga ron? Nagpamanila kami ti kontraktor mi. Manunga iti utangam. Oren doa gasot lang na. Duwag ka south, igatag mo amin iti sabaw. Ni sana, pagplitik ton di masobra. Sige, mabitlaeng nga raw. Urayan na, tayo nakmangala. Sagya marak. Imbang lakid din, tanda ti katuganga, nasasit ka. Dahil tayag parikutak iti kwarta. Nagdakkel ti balay ni Magda. Kasla mansyon. Balay ko kumaday ta, no nila kay punso iti tinakyasawaak. Ay, manas. No apay kat ngamin anaam-amok ni Waldo ang nagpamarang abak nang. Nga iso ti rason anang isinak idin ken nila kay punso. Hoy, Lusing! Apay akit kita am ti balay mi. Oh, at nagati panggap mo nga umaibaga, isungat na ka dito isang ti balay mo Lusing. Awan, punso. Hoy, Lusing! Di mo birngasan ti asawa. Tasaan mo mat nga asawa. Manong ko nam, tayo inaunang sika. Awan gaya man niya. Pasensya kan Magda. Nairwamak namin apunsulatan ti awag ko kan ko. Darling, awisam ni Lusing, tasumbra kit agmerinda tayo pelan. Saanan? Agawid akon? Sige. Agore kat agmerinda tayo pa, Lusing. Saan mo napukawan? Nakaada yun. Amangan wad ako may bagala. Isuan na danon ta dito isang tigay, tamang kita iti balay ta. Amangan no umay kumaumutang iti kwarta. Ngum saan ko nga ikan, mauray mangibaga. Tamangan no di agbayad. Ta feeling na pailaang ti kina-close yo idi adwa. Saan man natiladang ibagbagam? Di mo lagi pun dinapalabas mi, ha? Nay, pare, pwede ka agsasao. Kung pasaray ang may kulkulang ka. Anda ka di problema. Ti asawak pare. Nagsubang kami manan itay bikat. Kahit, anya man ang tinagapaan niya. Tikawan kwartami ha. Anya, tunggal samat aga pa kayon. Kwarta, tiga po na. O pare. Umapal una itibiyag ni Magda akarro ba mi. Ta nakabakbak nangan. Gapit ti pan nakiasawa na itila kaya baknang nobyo ide ti asawa. Anya ka na ya pare, di agpabaknang ka man. Tapno sa Anton nga umapal di asawa mo. Kasano ko mabumaknang tayo. E dito ta on and off mati trabaho tayo dito construction. Sakit nagbabati sweldo.
Oray kumaan, sana kanayo na madilit ti sweldo. Pare, di mo po kawan tinamnamam abumaknang. Tay kunadan, tibiyag kat kasla pilit nga tultulid. Oh. Sapay kumaan, mapadasan tayo tumat nga ron, ting humataw pare. Girl, I need you. I need you. Nasayat man, ta naglaba ka mutlangan, bakay. Gaputan nakitak ti ginatang mo ang sabon. Iso naglaba ka dago sa paman ng simpang putak. Namaguray ka. Sa dino tinangalamin ti kwarta. Napanakimutang ka ni nanang. Di ka di mabain, anapan man ng imutang kan kuana. Sa dino ko mga ron ti pagutanga, kat kunamot adidatan kayat apautangan ni Jitsyangkay. Ay, buisit kiti ti kasto abiyag. Awan man ng si tata inton madagdama. Ang dalagat may isa nga bagas. At dapay pang malaman ta. Ngamawanan may isa angin ton bigat. Anya? Ayun ay matay. Di kayo matlang may nagswildon. Saan pa ba't kami nasimang pati porman mi? Kat, kaanon to ti sangpot na? Ito nagtapos kanupay lang. Aniya, kasano nga rodon ti biyag tawal do? Na ito nagtapos pa ila ti panagswildo yo. Bumiro kak tumanan na ti umutangak. Ay, naawan, ti may pautang pa kadata. Taamuda, amarigatan tangag bayad. Padasik tulad at ti mapanagbiro kay ti umutangak. Ay, salba ka talaga ti kasto eh. Kano nga ta makalapsot ti kasto kinariga ti biyag, Waldo? Santa ko apukawan ti namna matabakid. Mauray ta nga ta, iti unos ti panagbiag ta. Dumteng tulad tanigasat ah. Awan lat amukon. No di ka agsapulitin na saysayat at pagtrabaho Waldo, awan. Tanya kumapay ti sir ka katrabaho kat sa anak mo ta nakaadal. Day takot ngamin. Mauma ako ni ti kasto biyag ta. Iso nga ikarigata, mapaglupusan ti biyag ta, Waldo. Ah. Sikamat tumagay pare. Ah. Ito. Manamdaman pare. Ibagagpay mo muna ti gagaran. Sakto manan tumagay. Kahit, anya ka titibagang pare, ah. Umutang ako may ti kwartang pare. Anya? Ay, sos, malas mo, pare. Naudi kan, ah. Naipautang kon kini kumari soring, tay kwarta. Kapanpanaw na lang itay. Ano nga timpautang mo kan kuha na pare? 5,000. Takasapulan ka no, di balasang na nga adal. Ang anlat nabati na ya pare. Ang damot. Pare, ang gatang kon, ti abastok ah. Oh, dahil nagpaso tirin sa tibiaga. Sigurado nagpungtot man ti asawak na awan mautang ko ang kwarta pare. Mabitlang, umaya kon. Naimbag nga aldaw mo, Lising. Ay, si Kamat Gaya Magda. Ala, sumrag ka. Dito ito nagagsarita. Saanan? Sa anak mat unay nga agbayag. At dalaang umay ko ibaga. Ha? Anya ka dito may ibaga, Magda? Wedding anniversary min tumanin kini Ponso inton lawas na. Ket kas iti dati, agpadaya kami. Agpaparti kami ti talo ababoy ken may sa abaka. Ha? Apo? Nagadon ti partyan niyo, Magda? Kapunta mailaem lata dagiti isupot to dagiti umay makidaya. Anya? Wen, tano may sawen no dua ababoy laeng ti maparte. Ket sigurado nga adot saan ang makapangan. Ta dagiti makidaya, ket umun-unapayan nga agisupot da sa adan tumangan. Dagiti dadtuma ko namot, Tasaan mo't nga amin ang makidaya kat kasta ti aramidan ta. Manulaang ti saan nga agisupot, Lisi? Sa bagay. Tauray dagiti babak ng nadadtuma. Saan damat apao di na panagisupot ti pagsasaritaan. Uwan, iso nga adun to ti partyen mi. Tapno awan to ti maluksaw nga umay makidaya. Nakaap-apal. Tungkal madanon ti wedding anniversary da iti ex-boyfriend ko ala kay Ponso nga asawa na. Kat agpadaya dalata. Lisel, Ay, kanya ti pampanunutan. Nakaadayaw kinakaitulungan dagiti mata. kuha na nang. Pampanunutot man lang ti may imbaga itay ni Magda. Anya? Ay, nukastan, naggapon dito'y balayaw ni Magda. Imbay na kan inimbitaran para iti wedding anniversary da kan ni Punsaw. Wen nanang. Kat, apalak man ni Magda. Tatungkal madanon ti anibersaryo da kat agpadaya dalata. Ay,
Igapaw tabak ng ni Punso nga asawa na. Sayang nga talaga, nanang. Inkugtar ko mat ngamin tigasat ko abumaknang. Gapoy ti pan nakalilaw ko kani Waldo. Kuna mo nga minking kaiday. Asig sigurado ti masakbayam ken ni Punso. Agam, dayjay mo, awal daw ti nakiasawa. Gapo tati mo katbak ng mat, nanang. Ngam, saan mat gayam? Nakpamarang lagayam abaknang. Tapno iso ti pilya ka pakiasawaan. Malaala, lipati mong tinapalabas anak ko. Siguro, na ikaray asaan ada kayaw kang ni Punso ti agkagasa. Magda, nakumbidar mo matlamin ti karoba tayo. Uy, pati jay ex-girlfriend mo kat kinumbidar ko pa eh. Ayat. Tapno makita ng tumot no kasano ti kinaragsak ti anniversary ta. Nadlaw ko tinalaos manin nga apan na itay lakay. Anya? Kunana, anak kagasgasa takano. Ta nagbalinak adon niya iti panakiasawak kan ka. Mayat ki panangapal na kin ka. Maragsa ka na. Apay, amaragsakan ka. Kapot aging gayda. Saan ko ba nalipatan day di pa nangikalang na kanya? Adda ka di pala ang panagayat mo iti dayjay alising? Ay, awanan. Sipod na kasawa ta. Linipat ko ti panagayat ko kinkwana. Nasaya at no kasta darling. Ta amo maten kanyak. Alis to ak nga agimon. Ay, awan rumbeng nga pagimunam. Ta agasawatan. Saad damot na nasawa ni Lising. Sa bagay, uray nalaos ti apal ni Lising kat saan na kan amaagaw kanya. Oh, apay nga itakala sumangpat. Sinursur ko amin nga amo ka mabali na pagutangan. Iso nga itaak lang nga makasangpay. Adda nga rod na utang mo. Malas. Iti kado tinang ibaga kiti kwarta. Awan pa nang pautang kanya nga oray maysa. Apo, kasano nga rod ang tibiyag tawal to? Naawan na utang mo. Iti ka madanagan. Diyak ipalubos sa manglangan ta amangan. Ay, numanglangan taamangan, nasaysayat lang agsinatan. Anya? Nabayagan nagtip-tip pilak. Kaya't kung tiba kisinakan ka, Waldo. Mabainak lang amin kat kadagiti karuba. Nang runa kinila kay Punso. Sana bakit? Ikarit. Marami na kami nakabala. Tapno rumang ay tibiyag ta. Kanayon la akas tati ibagbagam. Kari ka akari nga aramidim amin akabailam tapno makalapsot tayo ti kinarigat. Yung maging gaita, isupay mo lang nga iso ti kinarigat ti panagbiag ta. Basta orayan. Di lang mamin ano tigasat. Ako nada. Ay nam, makauma. Nabayag ako nagururay. Matiktikan ako, Waldo. Nay, anyaman nanti umay mo ibaga, Waldo. Awan na utang ko akwarta na nang. Isa pa nga siyo. Pagnayonak man din, na utang may abagas ka na kayo. Ayo, nay, kaarigat tibiyag yun nga gasawa. Kasano nga raw dahil no awanak nga inayaw, di pa'y manglangan kayon amangan. Isungarot nga gyamyaman kami tan. Ada kayo pa lang mang tartarabay ka na kami nanan. Nakalaslas tog ka agar-arom ka iti anak ko. Kunam no asino ka akabaknangan. Ingam damdanin sa mo, di mo mapakan jay anak ko. Ay ayate ko ulit yung anak nyo nanan. Sa napilitan na ka nagpamarang baknang. Tapno maagaw ko lang hindi ka nila kay Punso. Ahay, saan ko mga grig-grig at itati anak ko, no ni Punso tinakiasawaan na. Lipatin nyo kuman tinapalabas nanang. Asawa kong ti anak yo. Dandani sana na makaanos ti anak ko iti sidong mo, Waldo. Isu nga agalibtak ka, tabarang nurumang ay mo laang tibiyagyaw. Oh, sa di na tinanggap po, Waldo. Apay anasiknatan ka. Nagkapuha kiti balay da nanang. Anyat na pan mo yung nalay jay. Imuta nga kiti bagas. Tapno da isaang mo yung tulbikat. Talagang ay karkarigata mo ti agrimedyo, anya. Gaputa jak kayat nga aramidem na idimbagam. Ano manglangan ta amangan kat isinanak. Mabuteng ka, ngagsina ta. Gaputa nakababain. Nung kapulaan ta saan ka amapakan kat isinanakon. Ay ayaten ka unay.
Isot ka po na dyan kahit ngagsinata. Talagang agsinata. No di mo maparang ay tibiyag ta. Purayom. Sumangbay tulat panigasat. Ay, Hindi na mamin ano, dumteng. masikura na kon, Waldo. Iso pasang bayo mo, hindi tayo bagbaga magasat. Nunas ka na yaradok kibagay kiti trabaho tapno nadardaras ti panagrang ay tibigta. Aramite. Nagadong ay bagbagam. Manipod nagasawa ta. Puro ka sao, saat-sat dita. Awan mo ta pulos nagbaliwan ti panagbiag ta. Mapwisit ak lagat nga rot. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Open ka saan nga may nagtrabaho ni Pari Goryo. Ngan mo, tinan kaya tagtrabaho dito eh. Nabutasan kami matlangan ng agsweldo. Iso mo dati mawawag. Hello, Pari Goryo. Apa adi kayo may nagtrabaho? Kaya kang tayo tapanggatan pare. Pagurayan mo't kang patay sa nagpasilumay. Anya? Narigat tagbiro kiti trabaho. At nangalok kanya kiti sa bali at trabaho pare. Isunti pa pa na. Anya trabaho rita? Mabalin ti sumurot? Ay, mabali na pare. Ano kayat mo? Agapi ka dita construction. Tapos makasurot ka kanya kiton matamtama. Oh. O sige. Aghapdayak nga rod. Tas sumurot akan ka. Mabitlaang. Maya kon. Oh, Magda. Naimbag nga aldaw mo, lising. Si Kamat Gayam. Sumar ka. Agyaman na. Kung nakitayan mo saan ka namdanon. Apay, anya ti umay mo iba ka. Nakadawas ka man, Magda. Umay ko ito to'y invitasyon, iti umadanin nga anniversary mi kini Ponso. Ang dapat invitation card yun? Siyempre, kada. Tabong gamanan ti pa nag-celebrar mi ti anniversary mi nga agasawa. Ay, taltalag mo pa'y Magda. Nakapapal ka talaga? Dunyakan. Wen, agpaisot ako nam. Tadwa pa iti katulong mi. Ken, kitaan na. Ado ti alahas ko. Nagpintas pa iti badok. Sayang. Anya ti sayang? Siya kumati doon niya ita. No jak insinay din ni Ponso. Pasol mo. Tain sukat mo ni Ponso. Nalilawak ka ni Waldo. Gaputi pa nagpamarang na idiabak na. Ay, day takat ti ko na. Tadi mo inam mo ti kinatao idi ni Waldo. Nga uray no ammom, adayo lang ditoy. Nagpalinak nga rod amaag. Ngum pagyamanak mat, day ta kinamaag mo. Tasyak tinagsebaan ni Ponso idi insinamon. Oh, apa yan ay bayag kay ti balay dalising, darling. Gapot at tinungtungan nag-ex mo. Anyang manangan ti bagbagana. Una na nga agbabawi unay. Gapot saan asikat nakiasawaan na. Oh, Isu kumati doon niya ita, no sikat nakiasawaan na. maragsakan ako na iti panagbabawin na. Gonggura na. Insi na nakiden, akaslawanan nyaman na. Idinamam mo na daya Waldo. Permi nga umapal unay iti biyag ko, darling. Aglalo idi makita na dagito'y dadakkel nga aritos kansingsing ko. Nasakit unay tinakim ko iti panangikalang na kanya. Iso apakaragsak no makarik na itinalaos nga apal ken babawi. Asa na siya tinakiasawaan na. Relax lang pare. Di mo unay. Tama nga numabartag ka kat apaan na kan tumanan nila siya nga. Amagak ngamin itin lang isurutan kanyak pare. Kay, agbabawi ka. Ibagam lang. Te ibagak kinibos numabutang ka. Sana ka mabuteng. Kasano no matiliwan ta. Anya ka na ya pare. Iso nga rod nga aganda. Kan adamot itad ni boss apaltog tao. Oh. Sindikato na ito sinirekta. Ang mga nun dumteng to tigundawa yung may sagmak ta. Saan to mapasamak na ita si kamag?
Taado tayo mo't nga kakadwa. Ngam naingat ti kampanya ti gobyerno kontra droga. Anya ka na ya. Poser talaan mo. Iso, adi ka unay agdandanag. Nalaklaka na ito yung napangalaan tayo ti kwarta. Ngumiti agsubli tapay lang iji construction. Girl, I need you. I need. Wah, dumayan! Mabitlaan! Nanang, ada ka di dito ti asawak? Ay, awan, anak ko. Saan pa nga may dito'y manipod itay bigat? Sa dino nga tan tinapnapanan na. Ay, ama gano nag-overtime na iti trabaho da. Saan ka nung mawag di may saka trabahuan na? Katdamdamagan na, no apay asaan asimrek ti asawak iti aldaw. Anya? Eh, di ba't agbalbalon aya jay asawam nukas jay ama pa nagtrabaho? Wan, agbalbalon nga rod. Ngam saan ka nung anangan iti barracks da iti aldaw? Nagpakada ka nung agawid din. Ngam saan mo ta simbangpot? Napanad na nga rudain. Sumangpot lang nga paak, nanang. Ay, day tati di mo aramidin anak ko. Tama nga nudangran na ka. Padasan na kadangran, takitaan na. Isi nakadagos, nanang. Rabiin. Gamawan pa'y ni Waldo. Isalbag na ityayan, napanan na nga ta. Adagpagpagpag. Barang may sudetan. Mabit lang! Wala ka na nakaturog kan bakit? Mapartag ka. E minumalabas Anyat si Dain. Salbag ka? Napan ka nakiinom? Damagam itan na niya ti sidam? Mabisi na kami nun bakit? Kasi hindi saranak man. Awan ti makan, saan na ka nagluto? Anya, tapaya di ka nagluto. Gaputa jak masangot ti agluto, tabi nirbirok ka. Apaya binirbirok lang. Kita mo matanapanak nagtrabaho. Ulbod! Yung palak. Gaputa mo kon asaan ka nagtrabaho itay malam. Imawag di ka trabahwam. Dinamag na no niya tirason adikan si Brek iti trabaho. Anya, Salbag ka. Nakarigrikat lang aro dun ti panagbiag ta. Ti pala makiin-inom ti natatupag mo unay nagsasikasom. Kasanungarot ka masinso ti biag ta. nanalin bakit? Kastala ti kanal nga bagbagang. Dandanin. Gamsaan ko nga muna yung kaano na ita dandani. Sana ko na makaano swaldo. Iso na saysayat no agsinatan. Sana bakit? Linakisina. Lisay, may dadang ka man iti dano mapagkapit ha. Awan mo't iti kusina. Napanan na nga ta. Romarman. Ang mga nod na dita rubahay ng sagsagan. Lisay, ayan mo. Awan mo't ito. Napanan na nga ta. Nay, nagsapa ka magkaimay, Waldo. Sa pulag ti asawak na nang. Anda ka di ti balayaw. Ay, awan. Di mo tibibay dito. Apay aya. Ito ay makariingat. Dakmot na nakita iji balay. Napanan na nga rudain. Hindi nga rin amula na. Sungar na nagdardarasak nga imay di ti balayaw. Tapagarupag nga dalito. Saan nga imay dito? Ang maguray ka. Anda ka di mo lang nagiti arwatan na. Ha? Dakmot ng kinita ti aparador. No, awan kit nila ti pagan-anay na unod dapay. Nay, kasanon ngay no nagtalawon jay asawam. Ay, sana mabalin na nang. Sige, agawid ako. Kita akman no, at dapat nagtarwatan na iti aparador. Ay, mabitlaan. Umayak mo. Mapantay yung araw din na lang. Girl, I need you. I need. Punso lakay. Oh, apay. Nya tibag am takas taon na daras mo ngay masidag. Nilising, nagtalaw ijay balay da. Birbirokan ita ni Waldo. Anya? Talaga nga impay-pay son nilising. Tipang tana at talawan na ti asawa na. Gaputi sobra kinarigat ti biag na. Oh, na yan. Sa tino nga ruditan, tinapalan nilising. Ne, apay, apektado ka? Ipanagtalaw jay ex mo?
Ano saan? Awan na sakit ang bakrang ko. No pinanawan naman di asawa na. Nasaya at no kasta. Sikan di asawa. Katawanan pakibiyangak pa'y kinilsing nga ex ko. Masakit na ito, inaramid kanyak tiyanak yun, anang. Sak maklon. Ay, di ka kumamot ang sakit. Kasla saan ka lalaki. Bayan, sumangpot tumot laang jay asawam dumagasan. Ti, nuad niya. Ti di na kinayat. Kasano nga rodan, no di naksangpatan. O di niya nga raw. Awa tumagasat mo. No di na kan kayat asangputan jay asawam. Sa pulam tayo kumaman na nanang. Ay, awan ti amo ka pang birukan ken kwa na. Bayam, sumangpot tulaktan no kay kayat na. Talaga ngayon pay surat pang tana at alawan na. Nunsak mapaglupos ti biyag mi. Yang pagsubyag ti anak yu ti danlak na nang. Ikarigatak ti bumak na. Nakaragragsa ka kunay, iti panangisinan ti anak mo kini Waldo. Tay di na idyang inarabin na. Sigurado adagdakkel pa yung lubong ti babawi na anak ya asawa kini Waldo. Idi pa ilaang saan na matukod ti babawi ti anak ko, punso. Ganabon na. Tayin sukat na kiti daigay a Waldo. Inalilaw ni Waldo. Gapo iti panagpamarang na abak nang. Wanangam, amumat iti nilising abak nangak. Apay ngin sukat nakpailangin ni Waldo aber. Wen taadayo mga ubing ni Waldo ngam iti sika, punso. Sa tiam mo na, bak nang may takasken ka. Isu nga ad-adaga isu ti pinili ti anak ko, anak yasawaan. Ngam, anya nga ro di tati biyag na. Ay, mabalay na sana da kayo iti anak ko. Tinayurit nga agkagasat, punso. Isu sanak unay ang masayangan. Asaan asika tinagbaling ang manugang ko. Mabait lang, kumaya kong! Patay ko. May bagal daw mo pare. Nay, sigamat kayo pare. Sumurag ka ah. Dati ito'y unog, nagsalita ta. Kaya mo na. Kahit, anya tikat mo ngayon naman. Soft drinks with no hard. Di makabartak pare. Mabait lang nga raw. Tamangala ah. Mabit lang. Ibagak nga muna ti gagarak sa atang tawagin. Nay, anya ka dito ibagang pare. Nakasagana akon pare. Sana ko na mabutang. Nagbali na may saka nagtipuser ti sindikato ang nakikapangan ta. Agpaiso pare. Nasaya at no kasta. Maguray ka. Anya, tinang paturod king ka pare. Ti panangisina kanyak ti asawa. Nga po iti kinariga ti biyag mi. Anya? Kaya't kung agsubli ti asawa kiti danak. Kat mapasamak lang na ita. Lumakita lang to na baknang ako. Hello, lising anak. Ay, agyaman nakta mawag kabutlaengan. Di mula ang manukasano ti danda nagmay iti asawam. Isa dino ti ayan mo. Ladingitak nanang, ngam saan ko nga ibaga. Anya? Diyak kaya ta surutan nak ti asawak ditoy. Iso pasensya kayo nanang. Ay, pangaasim ka di anak ko. Agawid kan. Ay, ayatun nakaunay ni Waldo. Sana makaanay ti ayat na nanang. Tapno maitid na amin na pagragsaka. Ayun ngamday tagay naramid mo anak ko. Ad-adda saan ang mapagsusurot ni Waldo dagiti aramid na. Ay, makamo ni tibiyag na nanang. Asawam ni Waldo. Katrumbang nga agbinulig kayo itirigat kanamay. Nauma ako nagrigrigat iti danana nanang. Iso tinalikod akon. Anya? O sino tinaglugan iti kotsa nagsarling iti rubaya? Arwaldo! Nimat pare ko riyo. Akin kotsi nga tayo tinagluganan na. Paray,
Pakit kita anak matlatan. Akin kotse ti dayta pare. Ni boss, impabulod na. Tadapag nata doa. So dino? Dugan kan ah. Tasong batak ti saludsod mo, bayad ti panagbanayong. Sige. Po, kastaman ti konak. Intan pare. Ni, agora ka agpulisak pa Ay, may mayat no kastam. Tapno saan daunay amadlaw ti transaksyon ta. Sa dino kaliti papananta. Ni. Parang iti tawas na nakasuport dito. Ah, anya ka niya. Saan atawas na kita? No di kat droga. Iso, ti i-deliver ta. Iti tao ngayon patuldo kanyak ni boss. Anya, lukas ta. Mangrugitan iti trabaho ta kas drug pusher. Oo na. Kat ko na ni boss, adakkel ti gunggunata. No balig iti pan nakadeliver na gito'y droga. Kasano na matiliw ta? Anya ka na ya, agan nagta. Pag nervyosak iti dahil nga aramidan ta pare. Anya ka, kaskala di lalaki. Anya ko mati pag nervyosam. Kahit saan mat apolis ti pag-deliver ta, kada gito'y droga. Di kagbutang pare. Ha, no kayat mo, ti bumaknang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan ita ni Waldo dito'y balayaw, anak ko. Sa dino nga dati napanan na, nanang. Ay, Jakabaw, tadi mo maibaga dagiti kaaruba yun no sa dino tinapanan na. Ngamdakkel ti atap kaw, napan na ka manan binirbiro ka na kaw. Ay, agpampannog lang, no birukan nakpailaan, nanang. Saan nak to mabirukan? Kan oray pa'y na mabirukan nak, jakmat na kaya ti sumurot kan kwa na. Anak, kalawaem ko mati agpanunot. Nakababain ti ipapanaw mo dito'y balayaw, gapulaeng itirigat ti biyagyaw nga agasawa. Tay ko na kun nanang, nauma ako nagrigrigat. Ay, anya kalaki din aya. O kahit anya nga iti planom. Saan ka magngaron ang mabalin ang makiasawa iti sa bale? Ta nagkasar kayo kan ni Waldo. Aga brudak, nanang. Anya, mapan ka iti sa bale a pagilian. Wan nanang, agpabaknangak. Ipakitak kini Waldo, analalay nga kada yung iso. Ay. Agpanunot ka kuma iti maminribaw sakbay nga aramidem da ita a planom. Nakapangad din ako, nanang. Aga playak para abroad. Anya, Kasasanak pa lang mamati pare Guryo. Nakaputputak itangal daw iti 100,000 pesos. Ah, oray sak pare. At ko na ni boss, apaw na laeng kadata na ito eh. Anya? Awan. Iso nga grambak ta pare. Uminom tay taging gay kay kayat ta. Ano pare? Di masok. Lawa. Apo. Ay, Wan gayam. Kuna ni boss, adanto kanupay daktak kala transaksyon ta. Iso nga agsaka na ka pare ah. kahit nangarot asawan, daktakil tumanan ti ipaputput na akwarta ka data pare. Awo na. Iso nga agsagana ta. Kat saan ka no amabalin amabililyaso dagiti pagnata. Sipod pinarawan ni Lising ni Waldo. Sat kumutunay na makitkita iti balay na. Oray siyak, darling. Man-mano ang makitak ni Waldo. Nagikat karumot na iti construction na pagtartrabahuan na. Ang mga ada sinerekan na nasa bali at trabaho. Tanda ka di pa yan muna sa bali at trabaho. Itinto na saan mo na nakadal. No awan ti sinerekan na sa bali at trabaho. Sa dino nga ron ti papapanan na. Ang mga nutila pagbalbal yudukan na. Ti dakas no agmauyong. Gaputi panangisina kinkwanan ti asawa na. Waldo, napadam idi kalman, ta saan ka anadanon dito'y balayo idi imaya. Ay, kuha na lang. Anya nga pati rason ko.
Apay, adi ka makasungbat. Unaw, napan mo manan binero ni Lisay. Ano na, binerbirok ko. Isa didak na dalo ni Tibalay. Ay, di mon birukan anak ko. Ay ayatek unay ti anak yun na lang. At nung mabirukak, ay wag tapno agsublin iti sidong ko. Imawag kanya ti asawam. Anya? Anya nga timbagana? Kan ayan na nanang? Kan kumustahan? Saan ta kanaw apakadanagan? Tanatalgad kanaw iti simmang bayan na abalay. Ibagayon sa dino, tayo naksukunan ni tamat lang. Di na nga ron imbaga no sa dino ang lugar ti ayan na. Anya? Ada imbaga na asiguradaw. Adi mo manan magustuhan dumaabuam. Anya timbagana? Kunana, kayat na kanaw ti aga brown. Anya? Ay, sana mamaling ang madayo ti asawak. Kasano nga ron amalapdam ti kayat na. Ka di ta mo amaw ti ayan na. Sana kagsarda nga mang birukin ko nanang. Talaga birukag. Girl, I need you. Hello? Sino na to? Siyag ni Punso, Waldo. Nek, apay? Anyat ibagam, tayo mawag ka lakay punso. Salbag ka. Di mo na baliwaran na itang awag mo kanyak lakay Punso kung kunamatlatan. Apay ko mabaliwak. Hindi to ta dudugan kayon. Ah, Isa may bagay lang ti lakay punso nga awag ko kin ka. sige. Nuti mo kahit baliwan na itang awag mo kanyak. Awan, mabalin ko. Anya ka diti bagam, ta nakaawag ka. Intun bigatan di pa nakangay di wedding anniversary may ginimagta. Kayat ko, ngatakan to kuma. Sana ka makaumay. Kan may sa nilang lising nga asawa ki inimbitaran ini ti asawam. Hanggang nagtalaw mo tan. Iso nga ron ngimawag kang kata si Kanto ti umain ton bigat. Ladingita ngam sana ka makaumay. Naklangan birukan ti asawak. Ngam ti umayak makidaya iti anibersaryo yok. Ay, nilising to'y umawawag. Hello, anak! Ay, nasaya at man tayo mawag ka manayin. Uy, nanang. Nakayat ko damagan no na ibagahan kini Waldo ti plano kaga abroad. Wen, naibaga kiti pa nagsarita me idi na minsan nga altaw. Kat, anya nga ron ti reaksyon na nanang. Ay, nagkadkad nga agabrod ka. Kat kunana, saan ka no asumardeng amang biruken ka? Aging gaadi na ka matuntunan. Talaga di naksakaya na panawan ti malas nanang. Ha? Apayan ako ng tikasta. Gaputa idi na panak nagpa-medical, gapu iti ko nakapan nag-abroad ko. Naduktalan nga da sakit ko. Ah, Iso saan ka maka-abroad? ay, Diyos ko. Anyat sakit mo, anak. Kunati doktor, ada ka no hepak. Ada ka no pa'y bato iti aprok. Anya, lukasta. Ay, sang patamon ti asawa man ako. Anya? Ay, saan nanang? No agawi dak. Katagdan na kamay manan iti asawa. At adala kiti madagdagan ti sakit ko. Anya, unagam narigat no dita ti ayan mo, anak ko. Asino nga iti magkitaken ka. Nagrunat ako nam nga adda sakit mo. Basta, nanang. No di mo kayat ti agawi di balayaw. Naimimbag pa'y adito'y balay ti pagyanam. Ngam iti makikabkabalay ka iti sabali at tao dita. Wan nanang. Di tanton ti pagawida. No pumanawag dito'y balaya nagpaingag. Hello, Koryo. Apa nga mawag ka? Good news pare. At naman ang lakad tayong ton bigat. Sa dino? Padayo ka di? Asadag pare. Sa dino nga ron? Iti karobam nagpatayan ton bigat. Itayan lalaki punso? Oo ba? Taadang may sakadagiti na imbitaran iti dahi apataya. Isok ti katransaksyon ta. Ang naibaga kong kanina kay punso. Asa anak to adumaray ti anibersaryo da iti asawa na. Pare, asapo la dumaray kang tumaglaag kapoy ti transaksyon ta. Ang adun to ti tao. Ang mga numatiktikan ta ti aramidin tayo. Anag mo na ya pare. Isan! Tanaplanon da bose. Tukasano nga i-deliver ta dagiti droga iti tao katransaksyon ta. Ngam kasano amay tudtan to ti droga. E din to tadi tamat amon o sino ti pangitadan ta. Sana problema na ita. Adamat silpo na mausan, napang-awag ta.
Tapos may tilibartan. Kasta? Girl, I need you. Na kayo matlanang. Sige, sumra kayo. Agyaman, nak. Ano? Lapit lang, kain lakman niyo rin merinda tayo. Ay, uray saan ay. Tadi pa'y isu apag gasto ap. Ang nakadulin dita. Urayan lang. Na. Itaman pa'y apag merienda enak to'y manugang ka. No kaano pa'y nagbalinan abaliw daw. Kapo iti panang panaw ti anak ko kankwana. Iso mo ti kaada ti nakadulin ama merienda. Dito'y balay ta. Ito merindahan tayo na lang. Naka-styro may. Anyagay dagita. Lukatan nyo para makita yun. Nan. Anya mamindag ito'y aya. Sorry ka nakakartan. Dayto'y samot tayo ibang bagada a pizza. Wala na. Matang ang talo a karton. Anyagay nga rin dayto'y naka-styro. Lukatan nyo. Fried chicken may. Ada pa'y burger na. Ang dapat na yun na rin tananang. Ito yun. Chocolate. Nagato na ginatgatang mo ama merienda, anak ko. Kakaiso na nga kwartak. So, timatang ako, karang iti ang kakaima sa taraon. Nangalaam nga iti kwartam. E dinto ta nagikat kamuton iti trabaho. Ba? Anya nga tati baka. Ay, Waldo, Apay adi kamuton sumungbat. Kunak nangalaam iti kwartam. Ako inabak ko iti isukal. Anya? Nagsugal ka? Nawadwad tinabak ko. Sa makabayad akpayan ka na iti utang mi kara kayo. Ay, kasta. Ay, nasaya at nga ron ano kasta anak ko. Angam nay, laglagi pam. Saan nasaya at tibisyo asukal? Oo, nanang. Ang maagore kayo. Andiyan kagara yaw, ta imay kayo, Mike. Ay, kwa ngamin. Adarumbang amaam mo ang maipapan ijay asawam. Apa, imawag ka di manan ka na kayo? Imawag, kit kunana. Sanan apatuluyan ti aga brown. Oh, nagsaya atin o kasta na. Siguro, may kawa matlangaw madayo. So, saan na kayo ti aga brown? Ay, sana day tatiga po na anak ko. Ano nga rin na? Saan ka no anak ka pa sa iti medical na? Tanaduktalan da nga adda sakit day asawam. Anya? Adda ka no hepa na. Ken adda pa'y bato ti apro na. Ha? Iso asaan ang maka-abroad day asawam. Apay ngay, nakalukak mo ti balay. Kainrikap kumot day ta itay pumanawag. Nanang! Ay, di anak ko! Liseng! Liseng anak ko, aya. Ay, Nanang, didak arak upo yan. Ah. Ada sakit ko, makaakar. ay, anak ko, masapul nga agpaagas ka. O nanang, ngam saan ko akit nagsubli ti sidong ni Walto. Sige, no di mo kaya't, dito'y kalatan, anak ko. Ikarigatan ka apaagasan. Pari ko rin. Nagatyo may makita ti anniversary na kay Punso ken Magda. Kaputa nagdinamag nga adot ti pinartida. Iso nga adot imay paray. Sa dino tinagtugawan ti katransaksyon pa. Adto ka no ije pandangan. May ka. Kita. Nakapulo ka no tinalabaga sabong-sabungan. Sapay ko matawan makadlaw ti transaksyon tayo. Nya ka na ya. Awan na pulos. Tanak mo na ya. Tadagiti makan tinakaiturungan amin ti matang na. Sigurado anak ka laman na kwarta ti itid ka datan, boss. Away na. Lumaytid ka ti droga iti katransaksyon ta. Nanang, papanan nyo? Mapanakin jay balayo. Anya? Apay, anyat gagarain nyo, Jay. Naskan ang maamuan ti asawam, ti kaadam dito'y balay. Anya, saan?
Saanin anas kan nga ibagayo pa iti kaandak dito. Gapot na makisina akon kan kuha na. Isi naman nga agpaisaw, nga asawam tulak taday chay. Isu arbeng na laeng amaamuan ti kaadam dito'y balay. Tapno sumardengan na magbirbirukan ka. Sige. Dakay ti makamo. Ngam oray umaynak ay aywan no sukunin dito eh. Sana kasumurot kan kuha na. Agsina kami. Ay, lising anak ko ay agpanunot ka kumana impag. Nauma ko nga grigri ka iti sidong na. Isa saan ako nagsubli iti balay mi. Nalinis namin, pare Goryo. Awan na pulos ti nakakita ka ng itin droga nga nyawat tay-tay ka ni Mr. Los. Juan Waldo. At sigurado at tumuknon sa jay langit man ang tiragsak ni Bossing. Apama na makadanon tayo jay mansyon na. Mapnula kiti man ti pulsa nga agawid Goryo. Pundo tayo tabaray. Ay, masaludsud ko man. Hmm. Kanya ti nang gatanga may ti kwartang imo nang intad kadata ni boss. Ay, nagkatangak ka ng iti appliances. Gimatangak pa yung tinakapimpintas sa salaset. Kanya? Kasano nga rod no, adan to agdamag no, nagnalamit yung gatang mo kadagijay. Kanyan to ti sungbat mo. Nalakalang. Tay kuladan, nalawa ti lubo nga pagalani ti rason. Opo, nalalang pare. Sa bagay. Agawa aktag pabak na. Nanatumpu nga kung ti swerte pare. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong nga kami patangatang. Kas taaw. Nangalaan nga taniwal daw iting gatang na kadagito'y nga appliances na. Adapay na pintas asala set na. Ay, uray ka sumangpot ti manugang ka. Tapag saludsudak man. Ay, nagsardang ako tiyay. Naman ang iti tulad mo kanya. Na, na pare. Ina ko na. Itaw. na, ti manugang ko mo itim saag. Di mo, kuryaw jay imay nang itulod kan ko na. Nakita na kung ti manugang ka. Nakalukat to'y ridaw na. Anda kayo mo, ito na. Wan, Waldo. Talaga nga inururay ko ti sangput mo. Taada importante ka ibagakin ka. Amit lang araw tamang hiruwara kiti pagpalamis tayo iti ref. Ay, aguray ka. Agsalud-sudak man pa'y Anyareta na lang. Idi na udi nga mayak. Awan pa'y dagito'y appliances mo. Nagami ka. Kompleto mo tan dagiti ka. Gabitam dito'y unag tibalay mo. Hada pa yan nakapimpintas asala set mo. Dahil ti pamanaglag, no mas asinsumot lang ti manugang nyo na na. Nangalaam ngay iting gatang mo kadagito'y. Ay, pa, nangabakak man na iti sukal sa nakagata nga ka iti appliances. Ang raman salaset. Kasta, Una na, talagang agsasarunod ti swertek iti sukal. anak. Ang mga nutumulang tunday ta abisyong, Kaisunto mo laang ti pakairarumam. Saan na lang? Ayaw gayam. Anya di kunayong ibagayo? Niliseng. Addan ijay balay. Anya? Apa nga asan aditi balay tinagawitan na? Awan ka no tirantana ang makisinublian ken ka. Anya? Nauma ka noon nga agrigrigat iti denam. Isu adinan kaya ti makisinublian ken ka. Pues, aramidag amin apamuspusan tapno bumaknangak nanan. Ket agsublimot lang iti denak ti asawa. Waldo, anak ko, saan mo ko maapilitan ti bumaknang? Taamangan no day ti pakaisang makam. Basta aramidag ti amin nanan. Ket umayak to iti balay nyo. Kahit ko makita ken makasarita ti asawa. Nang rona ket kunayong adda naduktalan da sakit na. Apa yang may kulkulang ka? Eko, maburbur siya anak lang amin kini Waldo. Tapay ni Waldo. Nakaad-adumot ti alikaman iti balay ta. Kan adda pa yan napintas asala set na.
in-deliver da idilawas na. Katanya ko man, no adun telekamon da yata, oh. Mas taawak laang no nangalalaan na tiinggatang nakadagit yan. Wala niya. Nagkatmatan iti trabaho na. Timat la agbalbalugan tamo na. Sipod tinalawan ni Lising. Ang apay amakagatang kadagiti agkakanginang alikaman. Sa dino nga tangagpay so tinangalaan na iting gatang nakadagijay. Day tatidakkel asaludsod apakaborbor tsaak punsong. Amangan inutang na. Tanda nga tamayat amang pautang kadkwana itidakkel a kantidad. Dinto ta amudamot nga awan trabaho na. Bayam daytan. Di pa iso apagsakitan ti ulo ta. Awan bibiyang ta, bibiyag da. Girl, I need you. I need. Anya ti ko na yun, nanang. Nakagatang ti asawa ka dagiti appliances kan. Adapay napinta sa sanaset. Way nanakaw. Iswanas daawak, idi makitak dagijay aginat gatang na. Nangalana ka no iti kwartana. Kunana, nangabak ka no iti sukal. Iso anakagatang ka dagiti appliances. Anya? Takaano pa yan sursuro na ti agsugal, nanang. Dito ta, di na pa mo ti agay-ayam iti braha? Eka, siguro. Sinorsoro na, di pimanaw ka iti sidong na. Adda may rubo ti biyag na nung kasta. No nasursuro man ti agsugal, nanang. Day tamat ti imbagakken kwa na anak. Ngam kunana, nagasat ka no nga agsugal. Ay nanang, saan nga agnanayon tinapintas agasat ti mannugal? Hello, Goryo. Apay ngimawag ka? Good Diyos pare. Inteden ni boss, titandang kan bonus ta, itinaudi transaction ta. Iso nga umay kan dito'y balay, tapagbingayan tan. Marutintad ni boss. Apo, taktakkel ng team mo na. Ta 180,000, titunggal maysa. Nagdakkelan. Ay, agmulagat itan ti asawak, agraman na iti karoba. Kahit, anya ti plano pare. Parakrak ko ti balay may ta pabaliwak. Agpatakderak iti dakkel a balay. Ada, ya ba yan? Aguy-uyag kan kasla aglaladot ka mo time. Matiti pagbakik, nanang. Kasila sumsumgar dagiti dot-dot ko. Anya? Abay, saan ka kadian nagtumar iti akas mo? Talon nga daw sa anak tumar. Tay, apay ngay anak ka o. Naibusan. Anya? Apay nga rin ati mo yung bagbaga. Nakagata ka kuma. Diyak kaya't ngamin ngay supaya pagproblema nyo ti agas ko. Ay, ad-adangag problema ak no maidalit ka anak ko. Kabalak pa'y matlang. Masapul nga agimbag ka. Ken ikarigatak timang paoperaken ka anak ko. Tapno maikat ti bato iti aprom. Nga iso ti puon ti paglus-lus siyawam. Sige. Darasin yung ibaba amin nga materyales. Marang may deliver yung pa'y dangal daw, nagitisan nyo pa yan ay karga. Inak to kasarita na kita trabaho. Sigurado nga mulagat iti gusto ni Lisin. Apaman amamuan na madimulis ti sigod na balay may. Kat mangpatakderak iti dakkel a balay. Punso. Punso. Apay, kanya man ang tinasagap mo at daang bagay. Abak mo pa'y reporter. Kasta unay apuram manan ngay masidekan niyak. Ni Waldo. Waldo manan? Apay manan? Agpabalay ka no iti dakkel. Ano yan? Ay, sanak man nga nga wani di kasta. Pangalana ko mamo di pagbalay na iti dakkel aber. Agpaiso. Agbalay iti dakkel. At dandag iti materyales. In-deliver dan. Ha? Ano niya? Nakakaskas daw. Sa dino nga ta tinangalaan na itidakkel a kwarta na pagbalay na. Dayta, tidakkel asaludsod. Akayat ko asumbatan ni Waldo iti personal. Iso mapanak iti palay dakket damagak. Ano? Tadi ka babae na maparagdamag. Anya ko matikabain ko? Kaya't kula ang amalawlawagan ti pan nakaburbur tiya. Tanya laura ti pakasik na maya. Ang makamu ka man laangan. Tila pakibibiyangam. Ang
San nga ta, nakakali, itigamang wino balito. Iso nga doon kwarta na. Oo, imposible. Sa anak amamati, no kastantuman ti bagana kanya. Ad-addapay apatsyet, no ibaganan to anangabak manen iti sugal. Girl, I need you. I need. Sana ka makapangan. Nakutungak pa yan. Imbrasan ti bagay ka. Sa dino nga tayo, tinapanan ni Nanang. Mapaya di mo't la sumangpatan. Isa, Ha? Kada ni Nanang. ay, Oo, apay Nanang. Nagapan nyo. Apay nga ita kayo lang nga sumangpat. naggapo aki jay balayaw. Ta inak ko makasarita ti asawa maipanggap iti kasasaad mo. Ngamjak mo't na danon. Ha? Napanan na nga ta. Tsaka mo. Ngam, adaman na nakitak. Nadamag ko apagsidsid da awak unay. Ha? Anya na ita? Ado, tinakita ka materyales a pagbalay iti arbayan yo. Ket iti panagdamdamag ko kadag iti kaaruba yaw. Imbagada nga agbalay ka naw iti dakkel jay asawam. Anya? Huwag anak ko. Sipod pinanawam ni Waldo. Atahon tinagbalbaliwan ti biyag na. Atahon ti kwarta na anak ko. Waldo, tamag ko kat padimulis mo ka no to'y balayo. Kat agpabalay ka iti dakkel. Agpaiso ka de? Wen, Magda. Saan nga itag na na yun? Katanda kami latan iti baba. Nangalaam, ti ado akwartam? Apa anam damaga? Awat, masaludsud ko lang. Maburbur siya, anak ngamin. Awam mat amumi at trabaho. Ngumapay, abumakbak nang ka. Diskarte lang na ita. Anya? Kaskan ka mat ah. Lalayan ka mat, dumiskarte. Usa bimak nang ka. Kasta akmat. Dumiskarte akmat ah. Diskarte lang, no kaya tayo ti bumak na. Magda, namam ka di matlang ka ni Waldo no nangalaan na iti kinabaknang na, apagbalay na. Saan? Ngam ko nana, adeskarte kanulaang ti kasapulan, tapno bumaknang ti may sa tao. Anya? Inyek sampol na pa'y, tabi maknangak ka no, gapo iti bukod ko idi adiskarte. Anya? Agbay so na ita. Tanusan ka, Dagos? Nagpadlaw, idin sinanak ni Lising, abangan mo sa bali tinasawa. Ba nag-adak mat idi ipalubos, darling. Isuan na nga rami dak ti bukod ko adiskarte. Tapno mapansin nakla iti. Ah? Di, umanamong kamadlang, itimbaga ni Waldo. At diskarte lang no kahit mo ti bumaknang. Uwan, darling. Saan lata mapukaw ti pa nakaburburtsak kini Waldo? Ah, Anya nga taday jay adiskarte na. Taapay akaslan na daras unay ti pa nagasensuna. Gusto na itan. No anya na dita ti pakibibiyangam kang pagparpari ko tam. Si Mayaasan ti biyag mo. Mapitay, gumayay. Ay, agyaman at tanadanon ka mo Waldo. Ada kali bagayo Nanang? Sige, sumra kayo. Dito nagtipagsalitaan tayo. Alaway, agyaman ak. Tugaw ka. Agyaman ak panay. Anya ka dito bagayo Nanang? Ay, may panggap iti asawam, ti mayak, nangamsakbay nga ibagak. Umun-unaman pa'y, nagdamagakan ka. Anya damagin niyo. Agpaiso ka day, parakrak mo, ti balayaw, ka mangipatakder ka, iti dakdakkel abalay. Wala na. Anak ko, da kayo adwa iti asawam, tinangipundar iti daytoy abalayaw. Katndo parakrak mo, sulwom ti mangipatakder iti sabali. Awan ton ti karbengan ti anak ko, iti ipatakder mo abalay. Anda na. Kaasawak mo ti anak yun. Kan marin mo iti makita na panaglupos ang tibiyag ko. Kaya't nang tagsubli ti din na. Talaga ka di nga adon ti kwartam, iso nga agbalay ka iti dakkel. Ado Nanang? Nagalaam ngay iti adu a kwartam. Saan nyo nadamagin?
Di mo kunaan, anangabak ka man iti sugal. Saan na natin pagsaritaan tayo? Bungayan, kumusta ti asawa? Ay, day ti maysa nga imayak. Ta, madilat ti bagbagina. Kinawan pa yun agas na anak ka. Iso anak kapsot itaken saan unay ang makapangpangan. Masapol nga panyol in ospital. Di na kaya ti pa ospital. Tamo na nga awan kwarta may. Mang tidak, masapol ang maoperan ti asawa. Tapno may kakibatoy ti aprona, kas ko na ti doktor. Well, amangan no, mabi nga iti gastusong nga agbalay. No igiddan mo apa opera ti asawam. Saan yun naparikot na ita? Dinapatay, maoperan ti asawa. Mano ka nitimbaga ti doktora magastos, iti pan nakaoperana, nanan. Ay, kung ti doktor, umabot ka no iti 70,000. Sige, awan parikot. Itad ko timbaga ti doktor, tapno maopera lang ti asawa. Isay, at napintas at mag-arumbang unay amamwam. Ha? Anya di tanana? Umuna, kinumpirma jay asawam ti panang dimulis na ijay balayaw ke mangipatakder ka no iti dakkel a balay. Anya? Amay, talaga ka din nga doon ti kwarta ti asawak? Adon, anak kaw. Takunana, mangtid pa'y iti kwarta a pagpa-operam. Anya? Sa di na tinangalan iti ado a kwarta, nanang. Ibagbaga na mo't ide, mga abak iti sugal. Idi pinagdamagak no nangalaan na iti kwarta a pagbalay na iti dakkel. Di na mo kayat nga ibagan. Burbur tsaka da kayo, no di na kayat nga ibaga day nanang. Taam mo tayo mat nga awan trabaho na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pare, iti makit-kita dagiti tao nga adon ti masinsuam. Ket kasla nakasipot amin ang mata dagiti karuwam king ka. Ay, paiso na ita paring koryo. Tatyam muna, agnanayon latan nga anda ak iti sirok ti dapan ng iti babak na nga karumami. Ang muda kon nga apalan. Ay nga pare, agannad ka. Tama nga no itinalaos nga apal daking ka. Isot pa kay sagmakam. Awan da nagpare, amok ti aganat. Nasayat no kasta pare. Awan gayam. Imbaga ni boss, kaya't na tama kasarita iton bigat. Iso nga si kanton ti mangdagas kanyak dito'y balay ah. Sige, anya tamanan ti bagana. Katanya pa Sigurado nga damanan itid na transaksyon ta. Iswa di ta baybayagan, pare. Kat sigurado nga adumanan ti kwartatan. Bunso, anya ti tantanawagan dita. Tauray lang ang umatiddugan tatingad mo. Dagiti man sa nga pangan alalaki nga agturong iti balay dawaldo. Kita may dana gaduda. Ha? Ay! Dagiti mang demolisen iti balay ti karubata. Ket isuda mo ti mang patakder iti baro abalay to ni Waldo. Ano no kasta rugyan doon? Wan, darling. Oh, aging kayta. Burburja pa lang kada tayo no nangalaan ni Waldo iti ado akwarta na ken pagbalayda. Bayaan tanay ta. Tagsakit laan ti ulo ta amang panpanunot no sa dino ti paggapgapuan ti kwartana. Ay, anak, agoy-uyok ka manay. Kaputa, madi man ang ti pagbalik nanang May sos. maulaw ka na. Aglaladaw takmatan. Apay, saan ka kadipay ang nagtumar iti agas mo? Nagtumara ko, madimot lata ti bakit. Sos, sinyales da ita. Di dumagdagdag asakit mo. Na, Adan sa umay nanang. alala, mabiit lang. Wey, lumaya ko! Ay, asik duga ta na ito'y aya.
Naimbangal daw yun, nanang. Waldo! Api anak lahat kayo nakakita kanya. Ewan italaang nga umay ka. Sipod na amuam nga adan dito'y balay ti asawam. Pasensya ka yun. Ngay talaga nga nasangok ti May. Ano kami tinasikasok? Ay, kasta ka din. Sige. Sumrag ka nga ron, anak ko. Alipatak paikit din ti magpastrekken ka. Ala, agtugaw ka. Kagyaman anak nanay. Niliseng. At tadita kwarto. Kaya't nak nga taa makita. Amang ano pagtalawon nak na makita nak. Ay, saan nga tamit? Sige, ikalat ang dalunan iti ayanda. Nasaysaya at sano ayaban nyo latan ta dito yan ti pagsaritaan mi nanan. Akin ida nga road agkakapsaw. Anya? Madimanan ti bagpagina. Isa si kalatan ti mangdanon ijay ayanda. Girl, I need you. I need. Nadaras mo ti panang dimulis da ti balay da iti agasawa. Awanan ti makder aparte ti balay da. Talagaan na alibtak dagiti naalan ni Waldo at trabahador na. Bilibak nga ro iti kinaalibtak da. Ne. Sino nga taday jay lalaki anak ka helmet anak ka mo to? Nagsarding biit sa pimanaw matla adago. Siguro agad am-amo ni Waldo. Mabali na mas daaw mo't akas kadata, iti panagasinso ti karobata. Aday wanak, Waldo. Di nakasit kan. Talaga ka di na kung kaya ta makita liseng. Sana day tati kayat kung may pawat kan ka. Anya nga rutiga po na andi mo kaya't nga sitgan ka. Nga po ta. Ada sakit ko, makaakar. Diyan kaya ta maakaran ka. Umadayo ka. Iso nga ron ngayon mayak, tanay baga ninanang ti kasasaan mo. Ang product ko maiti. Idi, nagpamedikalak. Naduktalan matin nga. Ada nakaro sakit ko. Sayang, sana ka maka-abroad. Saan mo kumasayangan ti di mo pa nakapanigi abroad? At tuyak ng asawam, nakasagana amang taripato kan mang paagas kan ka. Saan? Di nang paagasan, Waldo. Nang ron ano, utang mo ti pagpaagas mo kanya. Narigat ti. Agbayad ti utang. Sana nagdapoy ti utang ti pang paagas ko kan ka. No di kat nagtao da mismo iti bukod ko aling kan sakripisyo. Aniha? Pinarakrak ko pa yan di balay ta. Tamang ipatakdera kay tidaklak ka balay. Nangala ami ti kwartam. Di mo usisahin no naggapuan ti kwarta. Basta ti may bagak. Bunga ti panog. Linget. Ken sakripisyo na iti amin nga adday ta kanyak. Anak, sakbaya pimanaw itay ni Waldo. Intidnan kanyak ti kwarta akasapulam a pagpaopera. Anya? Saan asika tinangipaimaan na. Taamken na no di mo kayat nga awatay. Talaga adya kawatan. No siyak tinangyawatan na ko ma. Mabain ka kaday. Gapo, iti panang patalaw mo kenkwana. Nanang, sa tino tinangalahan ni Waldo iti kwarta. Tsaka mo. Agam, santa na panunutin day ta. Tinapatay. Nang ted iti pagpaoperam. Kasla, mabainak pahin kan ko na. Iti day tangay naramid na nanang. Anak, saan nakaating nalikodan ti asawam? Nga oray no nagtalaw kay Jabalayaw. So nga awan ti rumbeng a pagbainam. Nanang, kangay ayatin nak ni Waldo. Talaga may. Taday tamo tiga puna an arabid na pa'y tinagpamarang akasbak nang. Tapnulaang maibaw ing mau tiriknam ken kwada iday. Adayo kumaan na asawa kan ko na. No naamwa kadakos. Asana pudpud nga bak nang. Nanang.
Anya ti ko ng pare. Inik kami ti pagpa-opera ti asawa mi ti sakit na. Wan pare. Isungawanan niya idul-dulin ko apang sweldo kalim ti karpintero. Di ka madanakan pare. Tanda man ang transaksyon ta. Katdaktakkel man ang tingkari ni Bossy nga kwartata. No baligi man ang ti transaksyon ta. Oh, kaano nga rin ti panagtignay ta pare? Inton bigat. Taaga po di Manila ti ka-transaksyon ta pare. Ismagsagana ta na yung bag. Nana Biseng, siguro kat agbabawi man hindi anak yon ang isina kiniwaldo niya. Makita nan amayatin ti panagasenso na. Magda, no pinanawan ti anak ko, ti asawa na. Saan mo ta pinagtalikodan ni Waldo ti anak ko? Isu apatsag, agsinublian dan tumulaan. Saan to nga ta amabain ni Lising? Ama kay sinublian, nana? Agasawa naman. Isungawan ti rumbang apagbainan na ang makisinublian. Tumot kami nakaurura di anak yun, nana. Ah, Inkari lang arod idi ni Waldo aparang ayan dati biyagda. Ang inalawan na matlata. gapo taad na plano na kumaiday nga agabroad. Hanggang saan mo't anatuloy ta, naduktalan da nga adda sakit na. De ad nga rod itan nga problema. Tawan mo tin itisidong ti asawa na, nana. Tay ko na ko. Uray no tinalawan ni Liseng. Saan alinaksaid ni Waldo? Ta nang tudpay iti pagpa-opera ti asawa na. Anya di ko nam. Inikan ni Waldo, iti pagpa-opera ni Lising. Wen, isut ko na ni Nana Bising. Ah, nagsayaatan. Maayatan ka? Siyempre, gapo ta maopera ni Lising, kat umimbag ton, iti sakit na. Talaga nga addan sa pailaang panagayat mo aya iti daya a babae. Ano sikamat darling. Di madladan ng ibagbagam. Awanan na pulos panagayat ko kang guana. Gapo, iti panang talikod na kanya kini. Nasaya at no kastapon so. Maragsakan lang nga makamo at tulungan mo lang ni Waldo ti asawa na. Nagapuan yung nanang. Nagapuak man iti balay da antim nga ilang. Anyat inalayo dyan ni Auntie Ilang. Inyo man ko ti panakaopera ma. Kat, anya haruti ko nana. Napalalo ti ragsak na ta maoperakan anak ko. Alam ko na nga umay tumot makipagbantay ken kain ton maikonfine ka kano. Ay, nagsaya atin no kasta nanang. Ben anak, iso mapantanton iti doktor mo. Wan, kayat ko, maopiraan ako iti kabiitan na panawan. Wun iso nga ikin daw ta iti doktor mo. Ta sapsapain ng timang operakan ka anak ko. Mamit lang. Agyaman na. Tanadahan kamat lang pare. Sikaman kaya pare. Sige, sabra ka. Agyaman na parts. Ang nakatingin na pati nga ibagam, tayo may ka pare. Ada pare. Ada ipakitakin ka. Tapno di ka nagnervyos. Bueno agam makamangusar. No kas pangarikan tadan tumat. Pulilyaso iti pagdata pare. Panyareta. Atoy pare. Ha? Paltog? One parts. Kinapod doon na. Sakla ang ted na paltog na. No day deliver tayo. Nom ko na ni boss. Masaysayat ka no darmas mo. Tapno damat pang salakdib mo iti bagim. Orang, jak tayo napadasan ti nagigamit ti paltog. Amang jak ka mga aramatan. Anya ka na yan pare. Nalakalang. Sa slama amakak nagigamit ti paltog pare. Oh my God. Mapantay di natalgad a lugar. Ta sursurwan ka nga gigam kan agpapatok iti paldo. Anya? Uwan pare. Narigat no di mo sursurwan. Tama nga no sikati umuna amay sagmak. No awan pulos armas mo.
Ang nervyos samat. Di pa lang kayo schedule, di pa lang ka-operak nanang. Ay, sus, anak ko, saan kang agner-nervyos Tako na mo ti doktor, asaan unay delikado. Ti panangikat na iti bato, di ta aprom. Sapay lang kung madabaligi ti operasyon ko. Akararag ta iti Diyos, anak ko. Iso ti kang runaan apag samakdam iti panakaoperam. Uy, nanang. Ay, adabang gayam damakag, anak ko. Anya dita. Makita mo time ti panagasinso ti asawam. Kan madama pa yan, amay patpatakdaw ti nagdakkel abalayaw. Kat nukidawan na ti panagsinubyanan niyo. Mayat kakaday. Kwa, nanang. Adon ti masinsuan jay asawam. Kat panagkunak, saan kang nga agregat iti sidong na? No, agsinubyan kayaw nga gasawa. Sana ta nakapabain. Namakisinubianak kan kwa na. Ita, tamay sanabak na ang nanang. Apay ko ba anak kababain? Asawang may. Ken saan nakamot alinaksig ni Waldaw? Iso kalawang kumati ang panunot, anak ko. Nanang. Apay, awan ka din ti panagayat mau iti asawa. Ay, ayatek ni Waldo. Kasla nakababain mo ti makisinubyan kan kwa na. Sige, patang ka naman anay bag dagiti takyag mo pare. Katputputam anay bag ti paltog mo. Wan pare. Ada. Iplastar mo anay bag ti tamudom iti gatilyo. Kat sirigom anay bag ti punteryaan pare. Wan pare. Kasta, anya ka na ya pare. Kas kala din naruam nagagam iti iskopeta. Noin kaagano iti tumatayab. Sa bali ti eskupita, kan ito 45 pare. Sige. Patang ka naman anay bag, tirek ng pare Sige, sirigom anay bag ti lata. Ngayon ko apon tiriyaw. Sige. Nalaingat apo maltog iti tumatayab. Dahil talakid din saan ngagkut-kut yan nakamitin alata ti jak mapaltugan. Perfect, pare. Talaga akaba alam ti pumalto ka, pare. Nalaingat apo maltog. Ang iskupita lang amin Diyos usarakid eh. Ti amok ka, tag nervyos ka, mang kalbit ti kalibre 45. Itala mapadasak yan paputok iti kasti apaltog. Ang babanti parang isurom iti omiso a panagigam. Napunta at ti pinuntirya kalata. Pare, panagkunakat, madipensa amon ti bagay. Nukas pangarigan, amabulilyaso tayo ti laban. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napanang nga tadabisi niya. Itay bigat arimorda. Saan na pa'y anag subli? Nag-tricycle da. Di dapat asipang paghamag da. Saan da sumangpet punso? Tana i-confine ni Lising ija ospital. Anya, Ita nga aldaw, ti pan ka-opera ni Lising. kasta ka de. Ay kat sigurado, mapanmat nga rod bantayan ni Waldo nga asawa na ospital. Diyan mo. Nga mapanman kan saan? Makaamon Panagkunakit kayatan ni Lising ti makisinublian kini Waldo. Pagkunamat. Gapo ta isot ng tadi di pagpaagas na. So nga awanan rason nga agindi din ni Lising. No ay aywan ni Waldo nga agsubli iti din nana. Pare, pwede ka mo ito nagsasao. Bueno, ag-nervyos ka iti papananta. Awan pa nagabak ko pare. Pingaro dadi ka agsasao. Kapag tasak pa rin mo arakin niyo pala. Imawag di katugangak. Hoy, may timbaga na? At dadakalo ni di ospital iti asawa. Taitangal daw ti pan nakaoperana. Anyang araw ti planong pare. Numaligi ti transaksyon ta. Saan tanto pa lang agsilibran ha? Nakto pa kitaan ti asawa ki di ospital. Sige pare, no isa ti kuram. Sige ti masurot.
Taamok mat, no kasano ti kinapatagking kati asawam. Ay, amanak na maawat anak pare. Ang pare, isunalaan, tanong mabulilyaso ti pagnata. Kat mabalin, asaan mon amasarong karan ti asawa mi di ospital. Anya? Wan pare, kinapod nuna, wala ang ti posible mapasamak, no kas pangarigan. Wan, no matiktikan dagiti pulis ti panang ipuslita iti droga. Anya ti makikita maposible mapasamak no kas pangarigan. Mabalin ang matay ta. Wan, no maibalod ta pare. Oh, Magda, ada pa ba nanta? Sa dino, darling. Mapanta yung ospital, anak kaopiraan, lising. Anya? Kaya't ko ang makita. Kunak to pa, nga tapay la panagayat mo iti dayjay a babae. Awanan, anyagan na ya. Nung kahit ko lang ang makita, di kasasaan na. Sa anak nga umay. Wala, saan ka pilit? No, di mo kahit umay. Nga mapanak lang ta. Anya? Oh, sige, nakon. Ay, aguray ka. Na, Umayak matlangarod. Urayan nak, tay nakbit agpalas. kumusta ang anak mo, bising? Ay, da kayo magayam, Magda. Punso. Naopera ka din nilising, nana? Madama, tadapay laeng mo't ijay operating room. Sapay la kumatawan da ka sa mapasamak keng ko na iti pan nakaopirana. Day tama iti idaw-dawat ko iti Diyos. Kaya't nantungatan ti makisinublian kini Waldo. Apaman ang maimbagan, nana? Ay, panag ko na, kayat na. Ta saan mo't abinaybay ang ti asawa na? Nga uray no tinalawan ti anak ko iday. Sapay la kumatay iti pan nakaopirana. Mapanunot nanton ti makisinublian iti asawa na. Natalgad ton ti panunot na. Taasin sumot ten di manugang mo. Girl, I need you. I need. Pare Goryo. Itay pa dito yung restaurant. Namawan mo't lang ang ditawa pangyawatan ta karang iti droga. Anya tano awagan man ay. Sige pare, padasak mo na nga awagan. Tamarang no sumungbatan. Sa pala kumaa, tas sungbatan lang ti awag mo. Agriring ti cellphone na, ngam di namat sungbatan pare. Ope nga ta. Rumwartan sa lagan iti restaurant. Saan pare? Tama nga no sumangpatan. Iso dito'y talagang. Idagya, manakit i Diyos. Nalpas mo't laeng ti pan naka-opera ti anak ko. Ay, agyaman tayo ti Diyos. Tawan da ka sa napagtangkin ko na. Wait, punso. Kate, agyaman akmait iti panangikarkararagyo iti anak ko. Sapay la kumata makarecover adagos, nana. Kung nati doktor, napigsakan daw ti resistensya na opera. Ay kusapay la kuwa, ta saan mo laeng amabayag ti panagpaimbag na. Pre, pwede makdar ka matay. Bakit ngagbaybayag ta dito? Dakkel ti posibilidad na matiktikan ta dagiti otoridad. Sa pumanaw tang dito. Anya pare? Takas nagparparik na kanya. Papengawan pa ilang kitawa ka transaction ta. Sa armor ta. Pare na, pare! Oh. Pare, darsum. Anya, takrot ka mo gayap, ureda paltog mo pare. Sana kinatakot ni mangliklik iti posible adaga sa mapasamak. Sige, mapantan itilugan ta. Salbag, anya nga tatirason, asana nagparang tika transaksyon ta pare. Saan mo na panunuto na ita? Para takam kid diti magna. Kasi dagtan itilugan ta. At ay kan. Sakot nagmaneho. Saan kayo nga kidnay di dagat? Pulis! Itay pa yan ang mat, ika transaksyon nyo. Ang papada kayo mabalot. Saan? Agyaman na kiti Diyos na nakapuot ka mo laeng anak ko. Uy, nanang. Nakapsutak. Akawaam tagpapig
wen gayam. Imay itay da punso ken magda. Sinarungkaran da kamay. Nabayag na ka di dito, nanang. Wen, sa dala na gawid, itay inyakardakan dito'y kamam. Inton may anak. Agyaman akto kadakwada, iti panang sarong kardamat kanyak dito eh. Di asawam ngay anak ko. Di mo ka di pagyamanan, iti panangtid na iti ginastom, iti pan nakaoperam. Kas lamabain ang agpakita kan kuana. Saan mo kumaakabain ti asawam? Kan tartarigagayan na unay ti panagsublimon iti sidong na. Ay ayaten na kaunay. Di mo kumasayangan day ta panagayat na ken ka. Saan nga ta nakababain? Ang makisinubli akiti asawak. Gaputa, imasenson. Day tamot ti tinartarigagayam. Ti panagasinso na. Tapno saan kayon nga agrigat? Nanang, Saan mo kumaasayangan ti panagpursigi ni Waldaw? Tapno magunod na ti ar-arapaapom nga istadaw iti panagpiag. Baknagan jay asawam. sige nanang. Makisinubyanak to kan kuanan. Ay, kasta man ti kunakin ka anak ko. Ti cellphone ko nanang. Agri-ring. Bayam, siya kun ti magsumbat. Sige. Nakapsotak pa ilaan. Hello? Anya? Police? Nay, apay sir? Anya? Nakabalod ni Waldaw. Girl, I need you. I need you. Kunak tupay. Pimay son tinabayang nga atap ko'y tinayawal do, Magda. Ha? Apay, anya ti pimayso nga atap mo. Anya ti may papan ken Waldo. Puser mo't gayam. Kamang iti may sa sindikato, ti droga. Anya? Natiliwdan it kumpadrina ni Goryo. Naalanda pa iti siyabuida, kan paltog. Iso dayjay, agtutuon ti kaso dadwa. Isumat lagayam abimak ng adagos ni Waldo. Tabig time dealer mat gayam iti may pawil a droga. Ay wan, iso adi na maibagano anya ti pagsapulan na. Takas jay mo't gayam. Tsaka ti mabalod. Tsakayat. Pare, awata mong tigasat ta. Imbagak iden at wala ang ti posible ang mapasamak ka data. Numabilulyaso ta. Ti mabalod when numatay ta. Salbag ka, Goryo. Sikatin ang sungsong kanya kay tidakas. Anya, tapayasak ti pabasulong pare. Sino kumati aking basol ng salsika? Ti asawam ti pabasulong pare. Iso ti makagapuan na sarutam ti dakas adana. Ano? Wayop ka. Saan ka di ngagpaiso ti kunak? Gapo itinalaos a panagayat mo iti asawam. Ambisyon sa launay. Kat iso na pilitan ka asimbrak iti sindikato. Pagbabawi akong ti amin. Ura agbabawi ka. Saanan na may subli tinadadal a reputasyon mo kadag iti tao. Dakas kan iti imatang da. Agraman ti asawam kung katugangam. Itala nga maamiris ko dakala kamay, pare. Gapo iti saan mo apan nakaawat ide. A pinanawan na kati asawam. Gapo ti rigat ti biyagyo. Iso na pilitan ka nakikadwa kada kami iti sindikato. Gapoy ti tarigagay ko ang magsinubyan nilising kanya. Nairubo ak. Ay, agyaman na. Nakaawid tamot laagan dito'y balay. Abay, nagsakit ka ba tayo? No, nasakit ka dito operasyon mo. Sana na. Tutikat. Ti asawak. Nabalod. Kapo kanya. Nabalod. Kanagaramid iti saan amay parbon. Juan. Kapo kanya. Nanang. Apay kumaasik ka ti makagapaw a nabalod jay asawa. Pwede hayat na makisinubyanak kat ko anak. Napilitan na si Mrakitida ka sa trabaho. Tapno bumak ng laan.
Kantap na agsubli ak iti din nananang. Anya? Siyakti magagapuno apay ang nagbalinadakas ni Waldo. Ay, awanan ti mabalin. Nasaan tayo mato na maisubli? Dagiti nalpasan ang napasama. Sarong karan tayo ni Waldo di pagbalutan nanang. Uwan, anak. Tanto bisitaan nagpaisaw. Kaya't ko tiyang dawat iti pamakawan na. Kapu ka nagiti sana na saya at ngay nararamid ko. Waldo, anak. Kumusta ka may dito'y pagbaludan? Nalidayak na. Pagbabaw niya, tinarami ka baso. Kung nati asawam, isukan ti aking basol iti kaadam ita dito'y pagbaludan, anak ko. Ungaya, kumusta ti asawa ka? Nasaya atin ti kasasaan na. Kinapudno na. Kaduak nga may dito'y. Anya, adda dito ti asawa ka. Ayan nananan. Pabiglaan ta ayabakway. Ay, Lisay. Lisay, anak ko. Umaykan. Waldo, Liseng, asawa. Waldo, pagkawanan na ko nga. Siyak-siyakin baso na apay ang nabalot ka. Awan basol mo, bakit? Anda, siyak ti makagapuno apay at tinaringa kayang ti bumaknang. Pinanawan ka. Gaputa sana ako na makaano si Tirikat. Gusto ka, bakit? Sikat ti makagapuno apa si mereka kiti sindikato ti droga. Kapulang iti ayat ko abumak na. Tapno mapasubli ka iti nanak. Pagawanin na ko ma. Aklo na. Nadagsan din ang basulakan ka. Hindi mo ko mapapalawan ti magim. Among dakas ti sinerek ko. Nakulaapan lang amin ti panunod ko. Gapoy tinalaw sa panagayat ko kinka. Dahil tanalaw sa panagayat mo kanyak. Isumat tinangirumugan ka. Gapoy tinalaos mat panagayat ko iti pirak. Ayat kan pirak. Apay nga iso tinangarak-rak iti singgalot ti panagasawa. Pagkawanan na ka. Siyak-siyakin basol iti na ito yan napasabak kan ka, Waldo. Nadaman basol mo. Takdakkel ti basol ko. Ti tarigagay ko ababak lang. Tapno mapasubli ka lang iti sidong ko. Waldo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. Noong magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kadagor uray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kablawan ka, ding ko. Maragsakan kami kininanang iti panagturpos mo akas, valediktoryan. Siyempre, sa anak apatiw kada kayo manang ismenya. Inatiw nakpaikit dita sa litatoryanak laang, edi agturpo sa kiti high school. Takantsawang pa'y takabsan mo. Naga sa takkada kayo, tagpada kayo amasirip. Ayun agsinsin nakit kami pay. Rambang agsinakit kan agpinatag kayo. Agawid tayon. Adasang kabasit asaganay jay balay. Nanang, mabiit lang amin. Agpapitsyon tayo pa ya. Oo, aday tanti photographer, agturungan dito ayan tayo. Wanmat namin nanang. Aday tayo.
Dua kayo pala ang agkabsat grupo. Kalpasan na, datayon nga agiina. Ang mabitlaan. Saan ka di adakos ti talong agpa-picture? Mamat pa, di ka matitidayit tama ng ismen niya. Ala, ag-post ka din. Ag-isam kantay kalalaingan na nga isam mo, manang. Nanang, kasanday to yan. Agkuleyon tumatan ni Carol. Saan kayo kadi amarigatan? Nga aggidan kami nga agadal iti kuleyo? No marigatan kayo, nanang, urek sarte nga pailaan. Ay, anya nga tano, siyak lang ti agsarde nga agadal, nanang. Agsapulak pailaan iti pagtrabahwak, tapno makatulong akmat iti panagbiag tayo. Saan? Awan ti agsardeng nga agadal kada kayo anak ko. Ikarigatak nga isakan ti panagadali. Ngam, nanang, diyak kaya't agakaasi kayo unay. Amarigregatan kayo. Unyag paiso, nanang. Siyak lang ang tagsakripisyo. Masaya ang anak nga adagsardeng nga agadal kada kayo. Agpada kayo masirib. Ket day tati mang pakpakirid kanya nga ad-adapay nga agsalo kaga. Tapno maipayan kayo itinaranyag amasak bayan. Sigurado kayo kabailan nyo, nanang. Ipatpatagda kayo unay kinimanang ismenya. Kat, hindi mi kayat nga dadaka sa mapasama kada kayo. Unay lakit din nagitan ako. Nakadungdungo tala unay kanya. Nanang, awan sa baling agsisin nakitib ang pipinateg no saan ada tayo. Namin, nagsapamat apin musay day di tata. Saan yung talagdagipan pa day tanak ko? Ulitek manin. Patpatkin kayo unay, kat da kayo tikirin ko. Kasla ada paspaso nga nyo, Uncle Pabling. When no, siyak ka di, tiyor orayan nyo. Dasap ngatan ka man na simbang bait, sunay. Saan ka kadi amasya ni Tibagay? Anya ti kaya ti asawan iti dayta, Uncle. Awan ti sabaling agtrabaho amang biyag kadagiti anak ko. Tiki idi kinaambisyo sama. Abay nalakaya ti agpakulehiyo iti kunam. Duada pa ibang garaw. Adda ka di problema yo iti dayta. Lay, tumagsit ka pa'y. Napadakal ka, sunay. Sa anak nga agpampanak ka lang kalpabling. No awan tinapatag nga ibagayo. Panawan kayon. Kat agluto akpay iti pangrabyan mi. Pasensyakan. No, man-mano ang makapagpasyarta. Kaya't ko ngamin nga agtalinaad ti kinangato dagiti grades ko. Kat, maragsakan ni nanang para kanyak. Un gaya, saan pa gaya nga amo dananang mo kan kamsat mo, nga gayan ayatan. Numabalin. Diyak pa'y kaya't amaamuanda nga agdan kaayan ayat ko. Amangan ngamin numadismaya ni nanang. Gaputan ako rapayak lang. Di ka kumamatag sa witi kasta, Benedict. Agpapada tayo laeng anano mo ti panagbiag na. Imbag kan katagad-adal ka. Masirib ka. Ngam siya, sana ka nakapagturpos. May saak pa ya bastardo. Saan mo kumaatagi basitan ti kinataom? Laglagi pong Benedict. Ay, ayatan ka unay. Nagado dagito ginat katang tayo, nanang. Mabayag kasi daan tayo dagitoy. Nagsaldo kayo ka din? Uwan anak ko. Kauawat ko ti sweldo. Agawin tayo ka din? Saan pa'y? Mapantay ti department store. Tagumatang ta iti arwatan. Agpaiso, nanang. Sapatos ko, mga rod. Daan nga minan ti sapatos ko. Madakkalam sa pa'y kitli. Iso agumatang ta iti baro. Umay kan. Ay, mabit lang. Saan kayo pa
ada. Ni Manang Ismenya. Sino di kadwana? Ning samot Benedict day jay. Ay, nakita datan Manang. Kalat ang naginabat na iti, ma. Agnobyo dan samot kan Manang. Awan din ay bagbagan ni Ismenya nga adda kayan ayan. Kasaritak to inton makasangpet tayo ijay balay. Girl, I need you. I need. Manang, Karol? Pasensya ka na. No simrakaklatan iti silid mo at yakon nagtuktukpay. Agsarita kayo ka din kaninanang? Saan pa'y? Mabainak ka ni Nanang. Diyak mababalaw no. Itala ang apagong tanak. Nagsirip ka, saan ka di? Nakiayan-ayat ka? Ngam, kinimanong Benedict pailaan? Gapo ka dita nakurapay laang, ading. Nakurapay tayo lang arudan. Nakiayan-ayat ka pailang iti nakurapay. Saan pa nakapagturpos iti panagadan na? Carol, Saan ka makasungbat, Manang? Kasanulangan ti biyag tayo into nag-asawa kayon. di mo kumamot siyan ni Benedict. Nakalanaad pa'y. Huston, di ko nam, sanak amasair iti panang tagibasit mo kan ni Benedict. Ladingitak, Manang. Gamno siya ti makiayan-ayat. Pilyak day tay padak amasirib kan nakaadan. Carol, please. Rumor ka kuman diti kwarto. Saan ka ko mga agsao iti kasta? Tadi mon tuam mo, no anyamot ti katattao ti makagkasat mo. Apa nakalididay kayo, Nanang? Agluluwa kayo? Apay, anya man ang timbagbaga kada kayo ni Lolo Pabling. Si katiga po na no apeng agluluwa. Diyak namnamaan ama iturin mo alaisan ti kabsat mo. Pudno mo timbagak, Nanang ah. Saan na ngayon, sir, ti kinasirid na? Kat, saan mo pinanunot nga inauna ngam iti sika? Nanang, Patpatkin kayo unay anak. Manipod ubing kayo. Nakaragragsak kan agsinsin nakit kayo. kasanumot ngamin. Nakiayan-ayat, iti dayjay pa'y amanong Benedict. Saan arumbang atagibasit ti may sa ata? Tadi mo ammo ti kabaalan na. Kandi mo mapugtuan ti mapasamak iti masakbayan. Saan ko maarumbang nga inunaan na? Nanang, pakawanan ko ma. Saan ka agsahit anak ko? Ingkaya ba ni Ismenya? Tagsasarita tayo anasayaan. Sige, Nanang. Kaya't kung agsinnakit ken agpinatag kayo. Saan munto kuman nga apaan pa'y? Pakawanan ko mananang. Saan ako mapay arumbang anak ayan-ayat. Ang ay-ayat ako na ni Benedict nang. Maawatak tirik ng Ismenya. Saan ka apawilan ang makiayan-ayan? Kaya't mo asawan, Nanang. Pang-asim, Carol. Nagkari ka kanya. Nalipatam ka din. Nudakkel anak kabasulak ti panakiayan-ayat ko ka ni Benedict. Nakasagana ka makisinakin ko na nanang. Kaba alam ka din nga isakripisyo tirik na? Kasla saan anain kalintagan nga isinam ni Benedict nga awan tinadagsan agapuna? Nanang. Ikarim lakit di adi mo baybay anti panagadal. Kayat ko nga agkapya kayong agkabsat. Manang Ismenya, pakawanan na ko, ma. Saan arumbang apinagsawan ka iti saan anasayaan? Already mo ibaga, Ismenya. Amo ka saan nakanunungan ti inam kan ti kapsat mo ti relasyon ta. Awan ti parikot ka ni nanang. Awatan na. Ngam ni Carol. Ibagak kan katipod no. Pinagsawan nak iti saan anasayaan. Sa anak namin na masiri, bakas ka na kayo. Saan ko maamasakit ang tirik nam?
Uray, tapi nagkapyada kaming kaninanang. Kat may salaang tikid dawat ken ka, Benedict. Maawatak ti kayat maasawan. Nunaskan nga umadayo akin ka tapno sa anak ang makasingay ti panagkadal mo, Aramida. Benedict, masakit anak iti day tangay baka mo. Ngamin, kailiw ka mo makita. Sapay ko ma, tay pamuspusam ang makapagtuloy kamatlaan iti panagadal mo. Dandanin awan mat mabati ti kwarta. Libre ng paiso ti panagadal dagiti agkapsan. Tagpada da nga eskola. Ngamdakkel ti kastusan dati inaldaw. Hindi, marigatan kan sabatan nga kwenta sunay, ha? Uncle Pablin, Nakita ka nakalukas ti ridaw. Iso asambra kaklatan. Kung nagtusay ka ba marigatan ka, ambisusa. sandak ko mga ublagan, Uncle. Numabalin, sandak abiyangan. Lumaban ka pa, ha? Tantandaan na ito, sunay. No kayat kayo apapadawon nga agiina iti na ito'y abalay. Awan, si mabalin mo. Saan nyo ang mabalin nga aramidan dayta, Uncle? Tawid ko daytoy kadagiti dadakkel ko. Adayta. Oh, nalpasan. Oh, nya, nasurutan mo't langon ti formula ti problem solving assignment mo. Agama nang. Nasirsirib kayo gayang mamaiti siya. Nanang, itay kayo kadipay ti likudan mi ken Carol. Makaisisimak amang buybuya kada kayo itay. Kastaman ti kayat ko anak ko. Agtinulong kayo. Masiribak matitikunak nanang. Nasirsirib gayam ni manang ko. Nalalaing gayam mamaiti siya kini math. Nang, ada ka di kayat yung ibaga kada kami nga kabsat? Carol, Ismenya, jak amuno kasano nga ibagak kada kayo dayto. Ngam planok ti agapro. Ano niya? Panawan da kami kini manang Ismenya. Nanang. Siya kung ti makaamo amang ituloy, amang ikarga iti traveling bag dagiti arwatak Ismenya. Amang ano, ada aramidam nga assignment mo. Ala ni Nanang, nalipatan dan sa abakasyon intun bigat. Carol, apay nagluluwa ka? Ala, Unay lakit din da anak ko. Kasla ubingkit din nga imarakot. Naisurot akpayin nga agluwa. Saan naksamot na napalubusan? Numabalin lang ko mananang. Saan kayo palubusan nga agaprod? Kay kaya't ko pangagsan dagag pailangagatal na marigatan kayo. oray siyak Nanang. Malidayanak matiti ipapanaw yun. Namabalin ako ma. Siyak laangan ti agsar din nga agadal lang. Tulungan kayo laangan nga trabaho. Nukaano pa yan dadakkel kami. Isumpay ti panang yung kada kami. Dadakkel kayo anak ko. Amo yun tararamidin nyo. Iso anatalgad tirik na amang panaw kada kayo. May kawag tulakit di. Awang kayon ton nga gluto itinaiman sa sinami. At dalaga ron ang makasangit at kadagiti bagbagayo. Makaturpos kayo lagi di. Agdiden na tayong tumanin. Nanang, oray ta, dua atawan laangan, agturpusak ton. Siyak ton ti agtrabaho para iti pagbiag tayo, kan iti panagadal ni Carol. Agsingsingpat kayo kumaanak ko. Awan sa bali amang isakit kada kayo. No di ta kayong agkabsa. Naimbaglaangan tada telepono iti kaaruba tayo anak kaawagan nyo kanyak nanang. Kumusta kayon? Mailiwag una yan kada kayo. No awan pa'y makabulan manipod nagabrudak.
Nasaya at akmat. Nakatumpungak iti na imbag nga amo. Ket, kumusta kayo mat ngagkabsa? Kas iting karikada kayo, nanang. Jakon apapaan ni manang ismen niya. Dayta, ti kayat ko. Agpinatag kayo. Saan pa'y asin mangpat ni manang? Mga no nagkita damanan kin ni manong Benedict. Bayam ka din ang tanan ako. Uray, tanagkarimat asaan na abaybay anti panagadal na. Wan nanang. Manumot kit di amala daw nga agawit ni manang ismen niya. Ay, kunak no ni manang ismen niya. Da kayo matgayam manong Benedict. Awan pati kabsat mo? Tapay nga ta. Mga nata sa bali matakin muyugan na. Ha? Oo, apa nakiktot kayo manong. Lasing pati kabsat ko. Tinasayaan, sobrang kaya pa ya. Ang mga ano niya ti panunutan na kiti karo pa yo. No, doa talang iti unang ti balayaw. Bayan nyo lang taida, sumanauda manong. Isugaya man ti dimtang. Nagapu pala siguro iti pagadalan da. Sabtek ti kabsat mo, tani. Kasi mat ngagbit-bit ka na iti ado alibro na. Oh, apa sinabat dak lolo Pabling? Ada ka di ibagayo kanya? Iti ko na yung nga tanga agkabsat. Jak masipsiputan amasansan nga umay day a Benedict iti balayo. Yan sa payag Ano na? Anya ka din dito nga ibagbagayo, lolo? Gungundawayan na ti kawan ni Soneng. Ay na, ang mga numadamag kuntulaan nga agsikaw ti kabsat mo. Anya? Ay, Jack ipalubos akas na, lolo? Ang mukha Lolo Pabling, imbes ko maada kayo ti mangisakit kada kami, saan ba? Da kayo mo't ti mangibabain kada kami. Nagtangsit ka man ngagsungsong batsi ka. Umay kan karon, ha? Panawan talatan day ta alakay. Sugayam anak ka, tipos at gayam madam ang sports competition. Nagkapoy tinagtutong ang lugar. Tansapay taga-Bicol kan Bisaya. Miss, Ah, excuse me. nagkuwapon. Payo akbatan. Ang mga mabalintag damag. Aha, Dayo ak ngamin dito Ilocos. Mabalin? anya ka ti Dayjay. Aglang na nga kang harod adayo na ang dito eh. Damok ti makadanon dito lugar yun. Imbaw na ti pagadalan mi. Kas may isang atleta. Taga Bisaya ak. Restituto tinakan ko. Nga awagan naklatan iti Toto. Sakmat ni Karon. Maragsakan na ka makamamukan ka. Nagadayogan ti nagkapuam. Oh, bagay tinahagan mo iti kinapintas mo. Agyaman ang mga numalipatan ti saludsudam ako ng kanya. Gayam. At day tanda kiti patak nga atleta. Sandan anak ka oray ngagsubliya kita enda. Mapitsinta siguro kas kanya. Agsapsapol kami iti pagmirendaan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Karaw, tanda ni kanayo nun ang masapngatan kang agawin. Nakisinarak kay ti kayan ayat mo anya, ha? Lolo, awan pa'y tikayan ayat ko. Anya nga rin tinakarabyam ang agawin, aw. Kakwa. Pakialam meron mo tayo alakay. Nangatalauna yun ayat yung problema na kada kami agiin. Ay kita, saan ka makasaw? Ay na, asino kumapay gamin ti umalaan niyo, no saan nga iti inayaw? Saan kayo kumamat ngagsaw iti dakas may panggap kin ni nanang Puno matimbagak, nasapa na ti asawa ti inayaw. Imbag kumaa, no pinili naman, ana imbag tinaglawanan na. Sige lolo, aglayo na kun di tabalay. Ang mga nururayan na kun ni manang ismen. Ay, di na panawan. Madama pa lang agsasarita ta, panawan na kay day. Ay, wun kayam.
Awan pa iti kabsat mo. Ay, mo kaon. Ang mga lumaki asawa mo dahil di na oras apada ni nanag mo. Ado pa'y tinaskan nga ramidak, lolo. Aglutak pa iti pangrabyan mi. Mga no di mau as ti kabsat ko iti sidain mi. Jakman mo't amo, noan niya ti pakasikuran ni Lolo kada tayo. Kinuyugnak ni Benedict anapan na kitsyenda. Nagaduman na nasa una, iti panangitulod kanyak ni Benedict. Manang, talaga ka di adikan makabiro kiti sa bani pay? Awan ka diti sa bani agar-aram kan ka? Kunak man no nalpasan ang nagsaritaan taday taabanag, Carol. Kasano no da kayon ti agasawa? Kabailan na ka nga taabyagan? Amangan no makapagtuloy tumutlaan nga agadal ni Benedict. Agsin nakita kuma kadagiti mangiruruman kadata. Saan kit di adata ti agpin na sakit? Nagpay kabitak iti telepono, tapno nadardaras kayo ang maawagan. Si kamot tinakasungbat iawag ko, Carol. Kumusta kayo, ngagkabsat? Nasaya at mat, nanang. Jay naudi asurat ni Ismenya kanyak. Sidsidaram ka no paylaang may panggap iti relasyon ta kini Benedict. Nanang, Adayuak iti din na yung agkabsat. Saan ko maaday tati saan nyo apa nagkinaawatan? pakawanan na ko ma. Amok ana sirsirib ka ngam iti kabsat mo, Carol. Ngam agpakumbaba ka kuma iti kabsat mo, tain inaudi ka. Naawat mo gaya man kasurat ko, kat imawag ka matatagusan. Manipod di naman mo ka. Saan ka na malipatan? Ayahitin ka, Carol. Kasanong tayo to eh. Diyak pa'y unam amo ni Toto. Kumusta gayam di panagadal mo? Ang parang makaturpo sa ni di high school, iti dahi atawin. Nabayaga ka nagsarten. Ta nagsakitak. Saan na po ka tiganas ko nagadal. Naimbagman ka na panunot mo matlaang tinagtuloy. Masaya anak nga ron. Kat, sa di no ti plano mapangituluyam iti panagadal mo? Panggap ko ti agkolehiyo di Manila. Kung sakpay magturpo sa akin, magunod ko ti panagad mo. Saan na kuna pang panunutan? Ipastag mo ti agadal. Tapno na saysaya at ti masakbayan. Oo. Apay akas tati panagmingming mo kanyak. Nakagasgasa taklo na eh. Iti dahi ta kinapintas mo. Kan masirip ka pa eh. Diyak nam naman nga itinak. Saan ka di aday tati kalikagumam? Ay lang. Saan nga di nagturpos kay ti high school? Ngay naklon ko ti panagayat mo. Awan gayam. Amo ka di ti pamilyam asyak ti ginagaram ti syudad. Aday di ba lasis taon ni nanang? Awan pulos ti amo ni manang Ismenya maipanggapkan ka. Intun adda pa naman ko. Pasyarin kay Ilocos. Ngam plano nga agawid tak iji Bohol. Intun malpas na iti asimistre. Napintas siguro iti lugar yun niya. Uwan, napintas. Ngam nasaysayat iti syudad. Tada dito iti progreso. Ngam kasla nataltali na ay ti agnad iji Ilocos. Isumot la ang ajak makikita ni Carol. Napangayam di Manila. Ewan gayam, kaano asumangpat ni Sunay? Kasda awan pa'y mo't plano na nga agawid, Lolo. Intun makapagturpusak siguro. Amangan mo saan ton nga agsubli ijay abroad. Anya? Nagbayag laki na. No, ada na patag nga ibagayo ken ko na, Lolo. Mabalin yung mo't nga awagan. Mabayag pa'y nga urayan yung ti panagawid na. Nasaysaya at kumabalaeng nagsango kami ngagsarita. May panggap iti malaya. Ha? Anya ti ketyo sa win, Lolo. Di ka nagsalud-sound. Awan ti amom iti daw. Mga no makaunggot kayo manan. Sige. Ninanang laangan ti kasarita yun to, Lolo.
Kunaklakit din nagbayag ka iti Manila, ading. O kat, kamusta mo't nga idaan ti iti Manila? Nasayaan tamat manang. Kastadyak makapagpayagag na iti di syudad. Tsak maanusan dagmiyag ijay. Apay, mat. At da ijay ti panagduras, ading ko. Pampanunutok lang kami nakaasin ni nanang kat. Ijay ko masyudad ti kayat ko apagadalan idi. Agpada tagayam iti arapaap manang. Nasaysayaat ko man no iti syudad nga kadalang. Kanayin ko mga kita kami kinituto. Oy, Carol. Ha? Anya ti pampanunutam? Anyat itantanamitin mo? Ay, kwa manang. Malagip ko lang ni nanang. Kumusta nga tan? Ay, wangag paisong adi. Nabayagan na saan ngayon mawag ni nanang Wan nga rod. Kumusta nga tan? Saan man nga tan anak po, tan ismin niya ti oras. Kat nasip nga tahanan ni library. Nakapaspas na kami nga agadal ni manang Ismenya, manong. San na kaya ti paatiw kanya? Oh, nabayagasan ka nagpasyara. Manipo di nakastre ka kiti sa bali pagtrabahoan. Man-manong agkita kami. Maring makapagtuloy ak tumot lang nga gadal. Ay, nasaya at launin ay taapla ng manong Benedict. Imayak ta agpakada ako makanismin niya. Isurot na kanutibus ko iji buhol. Ha? Buhol? Kunayo, manong? Anya din ang lod ko? Ne, Nay, manang, ata ka magayaman. Sige, makamukay niya agsanita, ha? naimbag ta na uray ka matlaeng. Ismin niya. Ikuyog na kanutibus ko iji buhol. Umayak agpakada kin ka. Anya? Nagkadayon? Saan ka di anak kabutbuting ti aglugan iti barko? Kaasa nun nung maarinubnub ti pagluganan niyo a barko? Naitaadagos ti panunutem. Maring saan kami ngagbayag jay. May iliwak tulakit ikan ka. Nadawal kayam ti tao. Ayam jak nadlaw ti kinagaraw ti barko. Kabayatan ti kardak iji kabin. Ije ka di mo Cebu ti papanam, manong? Ha? Owen. Apay, taga Cebu ka? Damok ti mapanitya. Kadwak ti busko. Ije buhol ti lugar mi. Taga ano kayo? Iji Ilocos. Ha? Ilocos? Nakumaya ki jayin iti na minsan. Sa dino ije ti lugar yun. Danam-amo kami ni di. Nakapasyar ka gaya man iji lugar mi. Asidig kami iji lawag. Amang ano am-amo yung agpaiso tinam-amo ki jay. Karol tinagan na. Awan gayam. Siyak ni Toto. Kunak man nagbayag kay G. Bisaya, manong Benedict. Maragsakan lakit din ni manang Ismenya na masangpatan na kayo. Kanayan sa lata masip nga tanasabang pa. Amo yung matday dyan. Naimbag kumaan no saan adakas ti panagpampanunot ni Lolo Pabling. Naimbag ta si katinadanon ko. Adda na amok idi iti barko ang makaamamokin ka. Toto, tinagan na. Nagkita kayo kini Toto? Oh, nasdaaw ka. Saan may nga amokan Esmenya nga addan ka ayan-ayat mo Pangaasi mamanong. Hindi mo ko may bagbaga dito kini manang Ismenya. Uray ni nanang. Saan na pa yung amo ti maipanggap kan ko, ana? Saan ka kumamasarit ibagakan ka, ha, Carol? No kasano ti kinakurapay ko, narigrigat pa iti panagbiagda. Girl, I need you. I need. No saan pa'y anaam-am mo ni Benedict da dya lalaki? Diyak kumapay na amuan nga addan kayan ayat mo. Pakawanan da ko, maiti panagulbod ko kadak yung kinanang. Kasta unay apa nanguyaw mo kang ni Benedict idi? Nakarkaro pa'y gayam da dya atoto. Ita, asino ti maag kadata? Napod na. Nakigtuta kiti na amok kini manong Benedict maipanggap kini Toto. Anya kalakit din aya, Carol. Di mo inaramat ti kinasirib mo. Manang? Agsangit ka? Ngampod no ti kunak, saan ka di? Apay, kasano ngamin anaam-am mom day dya lalaki? Namamok iti nakita kami jilawag. Imbaon ti pagadalan da kas may nga atleta. Kat,
dayta ti panggap mo. Tanaamuam no kasano ti kinakurapay dayjay alalaki. Saan ba kumanungan? Saan abale? Urayag kaya huwag ni Toto. Kat kasaritak no apay ang gulbot kanyak. Talaga ngayon uray ko ti panangawag mo kanyak, Toto. Nalabit nga ang mumnoan niya tinaduktalak may panggapkan ka. Pakawanan ako, ma. Nagamamu kami kinimanong binidig. Di kayo na ayatikapsan mo. Nakapasyar pa balay. Apay adi mo impod no atakos kanyak. Ni matangan ni Manong Benedict no kasano ti kinakurapay ti panagbiyak ni. Itatanam mo amon ti puno. Agbawal-baliw ka din ti panagayat. Ay ayatan ka, Toto. Si katiragsan ko. Apay adi mo imbaga atakos kanyak. Saan ka mababalaw? Nagbaliwan ti panagayat mo kanyak. Tsak pa'y nakasarita ni Nanang. Diyak ka muna niya mati maibaga na maipanggapkan ka. Kita, kasta gayam ti kinakurapay dayjay at Toto. Nagpasit ti balay dakan. Kasi dagda iti kabambantayan. Itala nga makaungot ka. Pagbabawiak no pengen pakitak palakan ka nagtiladawan mi ka ni Toto. Kasano? Malakip ko di pa nagsangit ko idi inoy uyaw na ka. Naman niya ngay ita. Dutwa kayo nagkapsat. Andayo ni Nanang iyo ti sidong niyo. Sakit, irurumon na kayo nila kay Pabli. No apay mo't nga minakasjay ni Lolo. Nanay, saan kumaanay ti tiga puti sa inyo pag kinaawatan nga kapsat? Diyak ka mo? Istoryaan na klaangan iti makapaisam. Tapno mapukaw ti pungtot ko. Ay, diyak la amuno niya ti aramidek no makitak dayjay at Toto. Isardag mo kumanday ta panagsangsangit mo karon. Saan aday ta ti diyo pagkinaawatan? Amo ka, kaya't nag-abalsa ni Manang Isminya. Saan mo kumapanunutan day ta anak ko? Saan ka mababalaw no inayat mo ni Toto? Awan ti pipilyin ni Ayat. Agyaman ang namawatan Nanang. Makanain day tamang palaga ni Diriknag. Awan ti naiyanak asi babado. Narigat matibiyag tayo. Iso nga daak dito'y abroad nga agsaksakripisyo tapno makaadal kayo. Nana. Nupudnungay ayatem ni Toto. Ibagam nga agadal mat. Kano jak mauray ti kabsat mo, baliwag to ti umawag. Susagpat ko lang. Ilupat-lat ako man ni Manang Isminya Terita no sumampat. Malaksit na nagkuyog da kini Manong Benedict. Mino ni Lolo Pabling. Carol, Toto? amok adi mo naman na pasyaran ka. Natuntunak mo't lang ti balayo. Kinapudno na. Dandani sa anak tuloy. Tapay. Agduha-duha kan iti panagayat mo kanyak. Adda ka din nangisukatam kanyak kay syudad. Saan ka nagsabi? Di mo ko mapanunutan ngayon sukat ka. Gaputay ayating kaunay. Daron, asino kay ta lalaki? Adda ka gaya man Manang. Ni Toto. Si kagayam ni Toto. Oh, Karon, apay nagluluwa ka? Inan-ano na ka dayto lalaki? Tinasayaan. Dumanon ka, Toto. Itisalas ti pagsasaritahan tayo. Sige, sumbrok tayo nga rodan. Na, dayjay manan ni Lolo Pabling. Kanayon lakit din nga agsisiin. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Mailiw kayo iti tunggal maysa. Ngam, Carol, mabalin, panawan da kami pailaeng kan ni Toto? Sige, Manang. Toto, madamdaman niya agsarita ta. Panawan kayo pa. Uwan,
Ibagaken ka. No saan anaira na ang nagamam mo, ken nagkita kayo ka ni Benedict. Diyak kumapay na amuan nga addan kaayan-ayat ti kabsat ko. Amo ka sana ka maikari ni Carol. Nasaliwan-wan ti panabikyo. Agpada kayo pa masirip. Nakurapay mat ti panagbiag mi. At dati inami nga agan-anos iti abroad. Tapno laeng mapagadal na kami. Adda kita di syudad nga kadadal. Kabayatan ti panagtrabaho. Tapno adnan to kay kariyak ni Carol. Nasaya tunay. Sige. Day talaeng ti maibagakin ka, Toto. Ay, kakaasi pa ni Sony ngagtrabaho. Iji abroad. Mga makiasawa kayo di na oras adi makaturpaus. Lolo, diyak kumakayat asumbatan kayo. Ngamin, respetuan kayo. Anya ka di ti problema yu kada kami. Nagtangsit ka na sumungsungbat. Anyan sulaki din inton makaturpus kayo. Sungbatan niyo kumati sa ludsod ko kada kayo. Di lakman ikaskas ta, Esminya. Laglagi pong daitaw. No kayat kayo apatalawin, mapalain. Saan da kami matabot-bot ngan, Lolo? Amumi nga ipatag ti sakripisyo ti inami. Nagkari kami kan kuana ang makapagturpus kami nga agkabsat. Maragsa ka nagtanaawat mo matla ang ti relasyon da Carol ken Toto. Barang mamamok tumot into nagpakasyon na. Nadlaw kumot nga minanang. Napasnak ni Toto iti pan nakisarsarita na kanya. Nasingpat man, ken napakumbaba. No makaturpus dan to ngagpadpada, mabalin anasaya at ti biyagda ismen niya. Siguro, nanang. Ay, nang. Ada ibagak kada kayo, maipanggap ka ni Lolo. Put-put nganda kami, maipapan iti balay. Anyaman ti mangmanggagyo, maipanggap kan kwa na. Bay, anyo latan. Diyak na rin makapagtagpalod at tumananang. Nang, sapay kumata. Agawid kayon. Nang runa into nagturpusa. Apag isunto amalpas ti kontrata. Ikariyo da ita kanya ka, nanang. Kan saan kayon to nagsubli di tabrod? Panunutek pa'y anak ko. Masayangan. Nasaya at ngamin dagiti amo. Sayang na ngamin, tasan ka na na nagpasyari di balay, di mawag ni nanang. Agam amo kaming tumatlaan. Awang ngayam. Masapol ngagsubli ako ni Jesyudad. Malitayanak iti da ito panagamamuta, Toto. Nuad na ako mamastre ka kapag trabahuan dito eh. Di ituloy ko ti agada di tilawag. Sige, kita na makapasyarak tamanan. Makastusan ka lang. Agsingsingpat ka kumakabayatan ti kaatami sa syudad, ha? Agsingsing putak ka puking ka. Ikarigatak ti makaturpos para iti masakbayan ta. Kablawang ka iti pa nagturpos mo ismenya. May pagpanagkal kalauna yan ako. Nang, Carol, isagot ko na ito yabaligit ka na kayo. Kaya nagyamanak nang nakasangpot kayong mutlaang. Kat sapay la kumatapat ganyo tikid daw ko. Saan kayo nga agsubli di abroad? Wan nga rin, nanang. Sapay kumatagdadan na tayon. At danto sa bali agundaway, apa nagsasarita tayo, maipanggap iti da ita abanag. Congratulations! Talaga masirip ti kaya na to. Cum laude ko naman. Saan naglakip di ngagpati, oh? Nangat-ngaton to ti maawat ko apa madayaw, into nagturpusa. Saan mo ka kaya ti paatiwan niya? Nakaayaw kayong ngagkabsat. Kung kaya, papaingawan ni Toto. Ado ka ti sa sikaswan na dyan syudad. Jaklam mo, numatuloy nga agawid dito Ilocos, trabaho mat ngamin. Kinasaya. Agawid tayo kit di. Umay kay di balay Benedict, tadasang kabasit a pagsasangwan tayo. Yung karigatak ti makabakasyon di Ilocos. Tapno makamamo kayo nana. Nga magsubliak mo't la adagos.
Maawatan ka, Toto. Agtrab-trabaho ka, kabayatan ti panagadal mo. Sapay ko mata makaturpo sa tumutlang. Kat maikari akon kini Carol. Kabawain kada kayo, kinimanang ismin niya. Agpapada tayo anak ko rapay baro. Pudnuti ko na ni Nanang, Toto. Iso ang nag-abroad, tapno mapagadal na kami. Saan mi napalubusan pa'y kinimanang ismen niya? Una yan, dagiti anak ko. Nakapapal ti kinaragsak yo. Mailiwak lakat nga ro ti pamilya ka. Yung nagadayumot ti lugar mi. Ituloy yung tagsarita nga agayan, ayan. Tamang isagaan ak iti pagmerienda tayo. Awan matan ni ismen niya. Impapats da nga ta tinagpasyar kini Benedict. Ay, sapay la kumaa. Tama kasapol iti pagtrabahuan nan. Tapno, saan niya agsubli pa iti abroad. Pasensya kan, Benedict. Diyak magawidan ti panagarubos ti luwag. Naragsak ako ma. Tan, nakasapulak matlaangan iti pagtrabahuan. Ngam. Kastimatan. Agpada ta amalidayan iti dito apa naging nadayuta. Naibag ta binigbignak matlaang tiyamak. Ket ipampamuspusan na ti panakapan ko iti Amerika. Ngam mabuti nga kiti dayto ya panagin na tayo ta. Amangan no sanak to amalagip. Subilan kanto tapno ikasara ka. Karim dayta Amumat, ay ayatan ka unay. Nabayag gaya man, nagkita kayo iti amaam. Inlimod ko kan ka. Tasalak mata sigurado no talaga ang makapanak iti Amerika. Angam saan kang hagliday? Mabayag pa mat. Inton agawid ni Daddy dito Pilipinas. Iyamamukan to kinkwana. Kaya't kumatamaam-amu ti amam. Malagip ko ti pananguyaw ni Carol idi kanya. Ket ti panangirurumen na kanyak. Lipate mo na ita. Wen, ngamin, agpinatag kami nga agkabsat. Kasta ti rumbang sang kadi. Ay, umaykan, agawitan. Sigsiggaan naglakit din ti kabsat ko. Wow! Si Kagayam ti sigurado manang ismen niya. Numatuloy ang makapan ni Amerika ni Manong Benedict. Itubot na kanto inton makapagkasal kayon. Adayo pa'y ang mapasamak day taading ko. Kan, jak pa'y kaya ta panunutan ti panagiin na dayo tayo. Ngam, mabalin ang mapasamak to dayta. Iyawid tumot ni Toto ti kapsat mo iti buhol into nagasawa ta. Ala! Ni Nanang! Dua pa'y atawan sa akturpos. Kasladyak pa'y mapanunot ti makiasawa. Talaga ading saan ka pa'y ang makiasawa. Ay na, nakaragragsak tayo anak ko. Ang mga nudumtong ti panawan nga agiin na dayo tayo. Nang kunakmanen. Diyak kaya ta panunutan dayta. Tano mabalin. Saan tayo kumanga agiin na dayo? Naimbag, tasiksika, tinadanon ka, suday. Nabayagan akayat ka kasarita. Amok, noon niya ti kayat yung ibaga kanyak Uncle Public. Ngamjak ipalubos nga agbaligi kayo ang mga agom iti balay ni. Tawid ko da ito'y kadagiti dadakal ko. Saan anasaya ati panagbiagme ng agkabsat? Iso ang masapul nga alaag si akinday apaset ti lute. Kitrakrakin yok ti balaya. At dati tulo ti dagang ag-igaman mi, Uncle. Agpada ang masirib dagiti babalasan ko. Kat saan dalakit di nga ipalubos nga irurumen nyo ti kalintigan mi. Salbag! Napanakal ka, tanapagadal mo dagiti anak mo. Saan nagpanpanakal, Uncle? Ngam tuntunat ti kalintigak. Girl, I need you. I need. Anya di kunam karon? Kaya't mo nga ituloy ti panagadal mo ijay syudad. Tapnoan niya. Tapno ka na yun kayo nga agkita iti dayjay atoto. Apay ngamin ama sapol nga madayo kapay lang anak ko. Siguro, kaya't nanti makiasawa nanang. Ang mga nusan ka na makapagturpos, tagkasar kayon kan ni Toto. Manang ismen niya, apay anak ang ungat kayo kanyak.
Nada problema yung kini Benedict. Santat ko mga iramraman. Ay! Awan ti problema may kan ni Benedict. Agin inayat kami. Kat oray naging nadayo kami. At da pa nagtalag ti tunggal maysa kada kami. Nanang, apay ngagluluha kayo. Nanang? Anak ko, saan ko maaday taabanag ti saan nyo apag kinawatan? Kaya't kung agpinatag kayo. Kablawang kay ti panagturpos mo, Carol. At naman na sana ka maikalikin ka. Anya kan sa, apay akas tamatan ti bagpagam. Ama ng ismen niya, anya nga itatima ko nam. Natungpal ko ti kaharit ko, kan ka, anangat nga to ti maawat ko apang madayaw. Alawa. Talaga nalalaing ka. Oh, amangan no agsinungbat kayo, pay. Kat katawag lang nga rudan, Nanang. Patpat ti kapsat ko nang. Kat ipanakal ko launay ni Carol. Sayang, saan matgaya managawid ni Manong Benedict? Ay naading ko, naglaka ti agwan. Patpat yung dayjay. Saan na ang mapanawan ti nobya na iti Amerika? Imawag iti kanya. Saan ka no amakawid? Tadi makabakasyon iti trabaho na. Sigun keng kwa na, agur nung iti gastusin dangag kalay sa akin manang ismin niya. Toto ha? Amo matimang sotil. Sana kagang angawag pa siya tibagbaga. Wanan, siyak tinangrabak kada kayo. Ngam, ay ayatik dayjay. Makaado kayo unay ti maistorya. Agawid tayo malaangan. Talaga nga inururay ko ti awag mo, Benedict. Mailiw ako na ken ka. Ante na pintas nga padamag ko ken ka. Ang bakasyon ag iti mabiit. Kayat ko ang kasartan. Anya? Wala, oray aklak ti bayo iti daytang imbagam. Saan ka di ang nagtulag tayo din? Makasimpa aklakin din dito Amerika. Nagawin aktap ni kasar ka. Jack mas baalan ti raksak ko, Benedict. Ay ayatin ka. No dayta tinagtulagan nyo nga agayan aya. Daytan tumatlaang ti pagtungpalan nyo. Agyaman ako na iti pamalubos yo. Urayan tayo lang ang makasangpat ni Daddy. Tapno kandwa tayo nagplano. Nasaya at tapno maam mumimat. Kaya't nga ti asawa ng Amerikana ti umay dito eh. Ngamin, sabali ka naman ang ti asawa ni Dadim. Kaya't nakanong ti pumasyar dito Pilipinas. Oh, Carol, saan ka matamatimtimag? Dumdum nga naklatan iti pagsasaritaan nyo. Amangan no umapal ka mat, ading ko. Kaya't mamutan ti makiasawa. Anya? Congratulations, Manong Benedict. Manang ismen niya. Agyaman ak unay ading ko. Benedict, nagragsak ako unay. Ay, ayatin ka unay, Esminya. Oh, nanang, umay kayo na. Tagpa-picture tayo. Umay kayo. Ay, wala pa sunang. Agpapicture tayo. Saan pa'y gayam ang nagsubli di Amerika ni manugang mo, sunay? Kita lang nga agpaisyon niya. Nakapimpiman tibiyag ni Benedict kita. Tinaliyaw matlaang ti amana, Uncle Pabling. Ay, yung mga no itugot na ni Isminya, iti pa nagsubli na di Amerika, sunay. Saan pa'y? Mangpalabas na pa'y siguro ti tawon. Ay, mapasamak tulad ta. Dudwa kayon ton ang mabate kini Karaw. Ay, ket ure ni Karaw, lay na, makiasawan tumatay. Kasta talaga ti biyag, Uncle Pabling. No makapanto ni di Amerika ni Isminya. Ay, at adan sumanantik kina palang wadmaw. Nakasaysaya at ti pa nagsarsarita tayo. Day tamanan ti ibagayo kanya. Di takaman laing. Abiso. Abiso talaga. Nagtanta na butog anang panaw kanya. Wow.
Yak maawatan ti ugali na. Anya pa'y nga ta tinalipatak. Hinton bigatan nga ituloy ko ti agimpake. Karon, abayan, agluluwa kayo. Malagip ko iti nag-aprodak. Pinanawan kayo. Tapno maipayan kayo itinaranyag ka masakbayan. Ita, siyak matimang palubos kan ka, anak ko. Manang Ismenya. Anak ko, abay, agsanit ka mo na mga rakop kanya. Diyak nga namaan da ito yung panagin na tayo-tayo. Uray si Kakaroon. Amok, apanawan nagtumag. Nanang, saan kumangot aday tati panunutin niyo? Agpaiso, ang mabayag asan tayo nga kikita. Ngam, kanayon kayon tungaawagan. Tapno saan kayon tuunay ang mailiw kanyak. Malagip ko dagiti kinatangsit ko iti kan kamanang. Numaisang bigla ko madagiti pasamag kat malitupak dagiti nagkurangat kan kakas may sakabsat. Sana na day tatilaglag ipumpay ading ko. Jak kayat nga agliday tayo iti panagiin na dayutan mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Paglaki din tamang klase. Nagkuyog kami kini Carol, amang itulog king ka dito airport manang Espinya. Saan nyo kadi akadwa ni Nana Suning? Ay na, nasaysaya at asaan na simurot dito yung airport. Agsisinangit kaming tulaan nga giina. Carol, agluluha ka matan. Diyak kami nagamitan. Manang Ismenya. Lakit din to'y kabsat ko aya. Ne, ading saan mo kumaabaybayan ni Nanang? Kailiw kayon to. Ikarik na itamanang. Diyak paybayan ni Nanang. Ipatpatag kayo, unay. Nay, ikunak no awan tinabati dito balayo, sudag. Saan ka ba kaya masimurot anang itulod kini Ismenya? Nasaysayaat. Asa anak asimurot payang ka. Agsangit ak tumutlaang. Ay de, apa analiday ka? Anjakan aya, bumaklag ka mo nga taytan. At adama na nadinak to am-amaw, intun makapan kay di Amerika niya. Awan ti mabalin ko apagpanak ka lang ka. Nakurapayak pay laang aging gaita. Kay suna, asikalaang ti kabagyak dito eh. Napod no abigbigan na kakabagyam. Apay adi mo ikay ti para kanyak. Gamrod ka kay diya. Dahil taka di manon, ti saan tayo apagkinaawatan ang ka? Awan ti ginamrod ko kada kayo. Amo ka na ba no kay ti biyahe? Sumunod ta ni ti kwarto ta, tapno makay na naka. Saan pa yung makaturog, Benedict? Ay, kasladyak pa'y laang mamati nga dayo akon iti sidong ti pamilyak. Siya kon ti pamilyam. Anyat kahit mo asawan. Amang ano sa balit ti pangipapanamin tinaibagag. Maawatak ti mariknik nam. Malo tawa na jak na din na anti amak. Kumusta damat din? Amok nga dalay tinasayata ka sa saan. Ala, mapanta maturugan. Awagag to idahin tong bigat. Napaot ti panakisaritang kinismenya. Kalpasan anak kapag iniliw kami. Ang nagliday manan nagiti matam anak kapaninit. Kasla di tayo makapag-inhad tayo niya, nanay. Ang mga numadamdama. Agsangit ka manan. Kat maibuyo ka. Manipot na tayo day di amayo. Da kayon tinagbalin aliliwag kun kirid ko. Kalpasan na nagbaligi kami anang tunoy iti arapaap yun. Malagip ko manan. Tinukasan no apinabainak ni Manong Benedict.
Asino ti makaibaga ang makadanon iti Amerika ni Benedict? Saan nga mo tigasat? Kalpasan ti sumagmamano atawan. Mabaling nga lang na kayo ni Manang Ismenya iti Amerika. Katipati tak nga agmaymaysa. Nataangan ako, nanak ko. Adayo nga arapaap ko dayta. Kaya't ko aditoy ti pakapugsatan ti maudi nga angis ko. Pasensya ka na, najak madarayan ti panagturpos mo, Toto. Rumbang ko mga daka nang imatang iti karagsakan apas sa tibiyag mo. Maawatan ka, asan ka nakabakasyon iti trabaho. Ngayon, aguri ka. Ah, Saan mo matakadwa ni Nanas yun eh? saan na ka ba ilang biyahe iti adayo? Sayang. Nasaysaya at kumano makasuro iti panang ibakasyon ko king kayo lugar mi. Tapno makita na magti nanumo a lugar mi. Nanagadayo mat ngamin. Ang mga numabutag ni nanang ngaglugan iti barko. Nanginamot ngamin ti plite iti roplano. Awan ti ado kwarta. Maawatan ka. Kahit ko tagbakasyon iti lugar mi, sakbay ngagsapulak iti sa bali at trabaho. Mailiw ako niti pamilya. Pudno anarigat ti mayadayo iti pamilya. Aging gangamin ita. Malidlidayan kami pailangan kininanang numalaglagit mi ni Manang Ismenya. Naimbag ti kapsat mo. Makapaapal da. Anya ko mati apalam kin ni Manong Benedict. Di mo ibaga, nga arapaap mo mati makapag-abroad. Nakapasyar din ni Benedict dito'y nanumo a lugar mi. Manipod pi manawak. Awan pa'y nagbaliwan ti balay mi. San abale, inton makasara kay dinasaysaya at apagtrabahuam, kan makaurnong ka, agpatakder kanto iti mansyon mo. Agkataho ak man iti dayta ako nam. Adayo ang mapasamag dayta. Tinapatig kanya, nakaadalak. Pudnot ako nam, Toto. Ngamin, gamang ti adal. Pudno dayta. Gamang adin tumaagaw ti sabali. Itugtukot mo dayta iti oray sa dino apapanam. Ken aging ka asibibiyag ka. Ahon kayam. Agpasyarta ka dagi na pipintas ang lugar dito'y Bohol. Nadlaw ko nga rod. Ado tinapipin ka sa pagpasyaran dito'y lugar nyo. Kas kumay ti Chocolate Hills. Nalpas kayo gaya man na nagsasarita kini Toto. Talagang impapas yung mati naging nilim. Narigat no agin na dayo tagpimpin na te. Nanang, sumangpat ni Toto inton maminsan hal daw. Nasayaat no makapasyal man na dito Ilocos. Naimbag taan nakabakasyon iti trabaho na. Duang aldaw na lang siguro, nanang. Ada ko ipudnok kada kayo. Panggap mi nga minan ti agkasar. Carol, Sapay la ko mata di kay kumura, nanang. maawata ka na. Amok aday dati pagtumpalan nyo kini Toto. Panawan matan abangunan nyo ti bukod yo a pamilya. Kasanarod na ito yan, Ismenya. Maluksaw laki din ni Carol, kung saan mo ang madarayan di kasarda ka ni Toto. Kasano nga ron? Kadyak mo't makapagbakasyon iti trabaho. Agpaw-itak sa laangan iti nayon ti gastusan da ngagkasar. Manipod dimteng ka dito Amerika. Saan ka pa yan nagbakasyon? Saan ka di amailiw iti pamilyam? Kaya't ko mati agbakasyon. Agkuyog taa, Benedict. Kita ano kasano? Waring makapagiddan tang nagbakasyon. Mailiwak mat ka iti ng padakkel kanya. Nagiti imbilang ko anagan na kanya. Eto na. Kablaawan kayo iti panagkasaryo kini Toto, Carol. Ni Apo Diyos ko matimang bendisyon kada kayo. Agyaman ako na nanang. Naragragsakan kumapay no nakaawit ni Manang Ismenya. Makamukala ko man na mangawat iti kasasadi kapsat mo.
Uray ka sa nga ayat na. Saan nakaala iti bakasyon na? Agkuyog danto kanulaangan nga agawid inton umay atawan. Ay, kablaawan kayo pambay. Anak ka. Ah, Lolo Pabling. Agyamang kami launay. Maragsakan kami kin ni Toto iti dadarayo iti kasarmi, Lolo Pabling. Nabambanog ka mat, Toto. Ada ka di problema iti trabaho? Awan. Nagsildo kami. Ngumno pintaak. San sa makaanay pagbiag ta. Talaga anarigat ti biyag. Saan pa'y matla nga makatrabaho. Gapo iti nagsasaro no pa nagpasngay ko. Matulungan ka ko, mama. Ang panunutek nga rod. Anya nga tanong abrudak. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta. Uray 2 atawon laeng. Padasek. Yung parikot ko ti gastusek nga gaplay. Mabalin ko ti agpatulong kini Manang Ismenya. Ngam ti pampanunutak. Ti panang panang mo kada kami. Uray, tadamot ni Nana nga katwayo. Itorturot kong tumat kiti nga awagan ni Manong Benedict. Da kayo nga gasawa ti pagsarsaritaan mi kan ni Benedict, ading. Imawag ka numot ni Toto kan ko na. Naidurot matlagaya mo inawagan ni Toto ni Benedict. Wen, ket nakapagka rin ti asawa kan ni Toto. Isu kano amis mo ti mangted iti gastusen ti asawam nga agabroad. Agyaman ako na Manang. Ne. Agsatit ka mo natin ko. Mabainak ka na kayo. Nakarigrigat ibiyag mi nga agasawa, Manay. Malakip ko manang dati pa ng tagtag ibasit ko iti kinatawan ni Manong Benedict. Ay na, san mon alaglagi panday ta abanag. Awan sa bali ang makatulong kada kayo. No saan asyak akabsat mo, ading ko. Oo. Di ka man umigbagitan ti panangarakop mo kanya. Mailiw ka sa matlaw na yun. Kamaudyanan na, nadanon ka matlangan dito abroad. Jakla ko makaya, tasurutin nak ditoy. Pampanunutik namin di kityan nakta. Uray, tadamot ni Nanang ang mga iwan katakwada. Sa datagkaldan. Agpapada dan agad-adan. Ngam, san mong impakada da ito kinimana nga niya? Numamuan na da ito ang mga numakagura. Di namat bibiyangan ti desisyon ko. Saan mo ako na andi kasta? No saan nakatinulungan ni Manong Benedict? Saan na pa'y pinabayaran tinagastos ko kunam sa? Saan mo ko man napanunutan dayta? Napanunod ko, anasasaya at adwata nga agtrabaho dito abroad. Tapno matulungan ka nga, Gorno. Apay adyak na mo nadagos day tananang. Nagawan anak ka man ni Carol, tapinanawan da kayo kit din. Gumanat sa launay a bumaknang mat. Smenya! Ay, pasensya kayo lakuman no makasauak iti nagubsang nanang. Maluksawak! Saan ko mapalubusan ni Toto at danunan na iti abroad? Yung ti kadsat mo tinagpilit. Kitaan nyo, aray ta. Saan ka kumana makaumat? Napigsaak pa'y man. Kabaalak pa'y nga aywanan dagiti anak na. Agasang dayta. Da kayo pa'y kit din ti pinagaywan na. Aguray kayo nanang. Kasaritak ni Benedict. Ipagnami ti yumayo dito'y Amerika. Saan ka kuman nga agsayang iti kwarta pa Ismenya? Kayat ko adituyak amatay. Nanang! Apay akas tamot ti bagayo. Kasaritak to dayjay akaron. Pagkalmaan ko matriknam. Sana natin tingaputi di yung pagkinaawatan ng kapsat. Awatan ko mati kasasad na. Anya ko mati maawatak dita. Pinanawan na dagiti anak na, kat ninanang ti pinagaywan na. Amom no kasano ti kinarigat ti biyagi di Pilipinas. Kaya naman ka masinso ti panagbiag da. Wana, ngam dumakdakkel dagiti anak da nga adayo da iti sidong dagiti tatakkel da. Nay talang agpaiso ti problema. Ngam mabalin damat yung bakasyon. Marang makapanunot ang agawid matlaing. Ay kun nasaya at laeng no mapanunot na dayta. Bayak pan laeng.
Jakon biyangan. Masirib mo ti kunak. Makaamun ti kabsat ko. Sikad tinagsaya atong tiblag na suling. Nagsaro nun sa nagpauit na giti anak mo. Pinawitan nak ni Esmenya iti gastosa. Ti impawit ni Carol para kadagiti anak da. Anya, tinakalatanda na lang ang mga wir kadagiti anak ta. Sandan ababasit nga awiran. Dandani agturpusin iti elementarya. Ay, awan mo suling. Agbakbakitin talaga. Mariknak nga rod nga adon ti kimapsutan ti bagik angkal. Dapay kit din mariknak nga na yan ti bagik. Naimbag pa'y kanyak Kauray na kurapaya. Nasalsalun atak pa'y laang tisika. Barang umatidog pa'y ti biyag mo, Angkal Pabling. Kinasaritak ti boss ko, Toto. Ag-overtime magkano, ang mga parbangon to na makaawid Nagagit ka launay. Rinabii ang mapuyatang ka. Oh, ang mga numakaala ka iti sakit mo. Apay ay aday tati pang panunutam. Iso ngay may ta dito'y abroad tapno agsapul ta iti kwarta. Gayam, anya ti ko na ninaanang? May papan kadagiti anak ta asan na natuloy ti panagbakasyon mo kuma? Naawatan damat. Kit ni manang ismin niya. Dayjay Bakit lang nga rodan? Pagungtan nagpailaan. Panangisakit na dayto king ka. Maodi dayto na kontratam. Agawid kanton. Ang mga no agasawan to nagiti anak ta. Kit agap apo kan tumutin at data pa lang diti abroad. Sagsagan naglakit din ni Toto. Tigatan, tsak pala nakasangpat iti pag-abangan mi. Kinasarita nagtibos kong agdiretso ako ay aging kay di pangal daw laangan. Ay, san abane? Katakal ti bayat ti pa nagdiretso ka pa nagtrabaho. Agsugal ako na. Maulawag pa yan ni tikapsot ko. Ni Toto. Ay, kung nagtupay ka tasagsagan na kon. Kasaritak biyet. Kaya tuloy ko ti trabaho. Hello? Hello. Napuyatan na ka ng ururekin ka. Yung maging gaita. San ka pa simbang pat? Kinasarita nakti boss ko. Nga idiretsok lang naging kay ti Aldaw. Sayang ti overtime. Nagdakkel pa yung mga rod. Kabalampay nga rod. Katawan pulos turok mo. Kabailat. Ang tipod no. Maisog galak launay. Saan mo kumanga puswon tapagim? Nagagat ka unay. Masapulan di kwarta. Ngem, kasano nagsakit ka? Apay aya aday tati pampanunutam. Sige, tani, ituloy kong trabaho. Kalpasan na makasang patak, maturo ka kaging kaintun bigat. Ang mga no ilayon mo pa itag trabaho, aging iti malam. Ay, saanin maulaw ka. Karol? Anyat mapaspasama king ka. Karol! Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Madanaga na klonay. Ang mga nuanyamot din dinapasama kita asawa ka. Nung muna tawan pa'y resulta ti panaka-explain. No adanadangran na pasit ti ulo na. Kung nadagiti nakakita kilat ang natumba. Apon ti panakapukaw ti pot na. Iyawag ko dahito kini manang ismin niya. Sana mabalin ngilimod ko iti pamilya na dahito na pasamak king kuana. Sapay lang kumunta sungbatan na ka. Hello? Manang. Pasensya kayo na nasinga kayo. Saan kayo kumaamakmakla at iti padamag ko? Apay, anya dita? Apay, dadakasan na pasamak iti kapsat ko? Ako napukawan iti poot. Natumba iti trabaho na. Madanaga nagtaging gaita. San pa'y anak ka poot?
At titinimpla ka gatas mo. Inumam, tanong mabang aran tirik na. Nagsangsakit ka. Sana mabali na matay ti kabsat ko. Saan ka kung mga panunot itikas ta? Kalma lang eh. Saan ka nakaturog kinagpatnag? Gapoy ti pan nakariribok mo. Kasano ko mga kalma ti Rignag. Katamok nga ngabit kan patay ti kabsat ko. Malang nga asi ti Diyos. Ay na. No nalakala ko matimapan iti Italy. Ay no po, nagrigat lakit din tagin na dayo nga agkapsat. Naggagat ngamin unay ni Carol kat. Kat na jimot atoto. Apay nga impalubos na nga ag-overtime di kabsat ko. Saan mo kumababalawan ni Toto? Amok ti kabsat mo. Nagagat launay. Tay tangarod kat. Kasla sana mabambanlo nga agtrap-trabaho. Dani idin ti eksamen. Idi agad-adal pa'y laang. Talaga apuyatan na. Kasla nagkutitir kami ni Carol. Ay, Diyos ko. Sapay ko matang makapuutin di asawa ka. Ispalin niyo ko. Alita, ang kasasog. Sadin, magtihayan ko. Ay, di napasama ka niya. Adda ka di ospital. Sino ka? Di nakmalasin. Siyak ni Tuto ang asawa mo. Tuto. Asawa. Saan ka, amo? Saan? Anday ka. Ang sakit pa ng tiulog. Karon, abay akit kita anak matlatan. Abay, di na ka din malasin. Siyak ni manang bunga ismen niya, ading ko. Saan ka manakit? Tsaka mo nga dagabsat ko. Ay, Diyos ko! Ading ko! Ada ka dito mabas-pasamakin ka! Sakit man ang tiulong. Carol, Adi! iturog man. Maturog ka kidita na makainan ka. Alan. Esther. Malading ito nakitiday ito'y anabasa magitikabsat ko, Toto. Mana pangasim. Santa nasingan pa eh. Kasi ko ni ti doktor. Kas makita iti resulta ti panak x-ray ti ulo na. Ada basit donor na. Kit amang ano day tatiga po na. Ana amnesia ni Carol. Uri nagbayag ka kumay di Italy. Awan ka doon ni Toto ang bantay ti kabsat mo. Saan pa na makastrek iti trabaho na? Gapo iti agdama ka sa saan ti kabsat ko. Saan na makatrabaho ni Toto? Kasi naman. Kapilitan nga inyawid na ni Carol iti Pilipinas. Nagsubliak dito'y Amerika. Tapno ipagnak ti panagawid kumaten iti Pilipinas. Kadwaag ni Toto ang mangyawid iti kabsat ko. Masaya at na makabakasyon ka. Tapno maili mo ni nanang. Nakaladladingit la panunutan. Ngetikas ti awagas. Benedict, abay anas ka na mapasamak ti kasto iti kabsat ko. May salapan nubok na ito'y. Patip ka rin tinakam mo. Nagtagsa na panlubog. Anya ka diti basol mi ngay karkarumi. Nagsaya at kami mo't ngagkapsat. Gaputat, insuro na kami ni nanang itinaimbag akababalin. Saan tayo nga mo? Noan niya tiga po na napasamak na ito'y. Nalabit. Tapno dadapay ang makapagsimningad tirik na yung agkapsat. Patpatgag unay ti kabsat ko, Benedict. Kasalupay amarik na day tapang matag. Kadinak matanam mo ti kabsat ko. Lay, apay ngagsagsagit ka sulay. Liis minyan sa matinang ko kinasarita ita ititilipot Anggal Pagli. Kuyugan ni Ismenya ni Toto. Ang ngayawit kini Carol. Hindi adam lang araw tinagsagit.
Anya ayat ti pagladingitam. Kat agawi daw dagiti anak mo. Ewan ka na. Anya itay ti ko lang. Nadisgrasya ni Carol iti pagtatrabahuan na ija Italy. Iyawid ni Toto. Tagpadadan adi makatrabaho. Anya. Ay na. Kita lang nga agpaiso ti Bram. Nasaysaya at lakuman na siyang tinadisgrasya. Uray matayak kuman, tanataangan akon. Carol, ading, nakasangpot tayo dito'y balay. Saan nga agtintimot ni Carol Esmeña? Ipalpalaw-law natin panagkita na. Kas alas-lasinin natin aglawla. Nanang, kaasya ka mang laplapad iti panagluwak. Sabay ko matag milagro. Katag sublimot lang ang tilagip ti kapsat ko. Anak ko! Nanang! Ay, datani kayo natumba iti panangiwadag kada kayo ni Carol. Ay, lahat at si Magdan ni Carol. Di manawan. Siya kung di makamuking ko na. San pa yung makalasi ni Carol? Medyo may asilig ng tirik na kanya. Girl, I need you. Makabulan ti bakasyon ko. Napaot daytan apan nagiiniliw tayo, nanang. Nanang, agluha kayo manan. Kaya ako maibuyog aktukat nga ta. Naragsak tayo, Uma. Ngamkas to'y matinapasama. Toto, umasidag ka. Ada ibaga. Kumusta ni Carol, Toto? Nanang. Manang. Nakaturog, kalpasan ti panagsarsarita mi. Nagtulag kami kan ni Benedict. Ada kami ti makaamo iti amin ang magastos. Agraman ti agtultuloy apan nakapaagas ti kabsat ko. Nawadwat mat kiditor nung mitipang ko. Ngamin, nagagat at talaga ni Carol. Kan naimpad nga gastos. Saan mo akiskisayan ti urnong niyo? Agyaman naklaunay manang. Naimpag kayo unay, kini Manong Benedict. Dandanin ti panagsublik ijay Amerika. Santa pa yan nakapagsarita iti nasaya at ating ko. Ismenya tinagan mo itay anya. Nagpintas ka. Ay, huri kaskasano. Gimanay gay tirik na kiti pan nakakitak iti isong mo. Agpada ta na pintas. Masirib ka pa'y. Masirip ha? Nalaingan? Ketuan. Valedictorian ka ang nagturpos iti high school, ading ko. Nagagat ka pa'y. Anyan. Anya launa yan, ti pa nakadisgrasya. Carol. Agluwa ka matan. Manyag paiso. Apay nga luluwaag. Tsak maawatan direk na. Pasarek tagtagaina pa. Inton makariingag. Tsak mat malagi pang tinay tagtagainap ko. Carol, ating ko aya. Kasano nga ron apanawan ka, iti kasta kasasaad mo. Carol, siya kung ti agugas ka na kita. May kanyang salas, tagtugaw ka. Ipatan na. Saan ka bibiyangan? Mga ano niya ti mapasamakin ka. Nagdanagak pa, di dandani ka na tumba. Asino ka aya amang ikan kanawa kanya? Ay, hapo ay. Agsinsin nung ba't kayon samat kay ni Carol, Toto? Ananawag nga ron nga ginaw nanang. Di na kahit apawilak. Uray kastoy ti kasasaad ni Carol. Nagagatlat ta. Ay, madanagan lang nga mga numatumba. Diyak kahit ako maro, ti panakadangran ti ulo na. Saan kumamat na mapasamat day tabaro? Wala, agsarsarita kayo na ta. Uray jak maaw-awatan. Ada masapul yung kininanang. Dumanon kayo, lolo. Ay, nagrigat laki iday di kastoy abyak. Saan lang arudan ang makaruwar na tao?
awan pa'y makukwarta. Lola, Saya at no saan kayo arumwar, Uncle Pabling. Ang mga maakaran kayo pa iti virus. Ayan ni Carol. Saan sa matan arum-rumwar? Saan pa'y ayaan na imbagan? Awan matpuli tayo nga mauyong ti kuda. Saan napukaw tilimbong ti panunod ni Carol, Uncle? Napukaw laang tilagip na. Ay na, hindi pa ikot makasidanda tao iti naibas. Agparaman kayo man iti kinaimbakyak. mabit lang, Lolo. Gimata nga pati ti karni kahit. Ay, day kaman barok. Ay, kahit amagan, kaya't mo pa'y adayunan iti kwarta. Daday, nabayagan nga awan up kiwalit ka. Magpadasak madla kumaati makapatpat iti kwarta. Nyamot ti kastoy ang mapaspasamak dito'y lubong. Uray kano ija Pilipinas nakadano nun ti virus. Nagbali na pandemya ti COVID na nagwarasan ni Tintero ang lubong. Naibaga, tanakabakasyon ka pa iti Ilocos. Madanagan nga ron iti pamilyak ija Ilocos. Nangruna ta, kasjay mo ti kasasaad ni Carol. Amuda mo ta saan na makarwar? Gapo ta lockdown ti simubugal aluson. Madanagan naklata. Dahito ti rigat na, ti agiin na dayo. Mawatak ti Marikrik Nam. Uri kasano ti ayat mga gawid. Awan mo't pagluga ng mga aeroplano. Maululaw man. Anya dahito yan amarikrik na. Kasta unay, apanong banugbog ti baro. Kamkamatak ti angis ko. Nanang! Nanang! Anya ti mapaspasama ka na kayo. Natumba kayo mo tindi tatugaw. Nawanan iti po. Ay, itaray ko yung ospital. Kasano ni Carol? Nagri ka to di kastoy. Ay, agpatulong ang kinilolo Pabling. Agriring di silpon ni Manang Sminga. Yung saan na sumong bata. Ada nga tapay iti trabaho na. Anya nga ti makunaan na numamuan na ti kasasad ni Nanang. Hello? Hello, Manang. Agyamanak ta si mong ka. Oh, Toto, si kamot gayam. Ay na, pasensya ka, no saan ka anasumbatan adagos. Ay, at ka di problema. Kwa, ambok ka makigtut kayo ti dayto. Numamuan nyo, Manang. Impang ko di ospital ni Nanang, tanawanan iti poot. Kita mo yun. In-swab test na kat nag-positive iti COVID. Di ko nam? Kasi no napasamak dayta. Kanapay a pinalubusan marimuar. Amom lang aruden at delikado nga agwarang-warang. Agpating ka lang matitirwangan ti balay. Saklang ti rumrumar. Siyempre agata nga kada kiti kasapulan mi. Kasano kumaan na akaran iti virus? Dayta ti saan ko amasumbatan. Diyak mawatan ti bagada positive. Amang ano si kamot tinangyakar iti virus ken kwa na? Kasano ni Carol? Nangruna iti kasdi kasasaad na. Kan dagiti anak yo. Manang. Anya nga minan dahi ti ampaspasama. Madana ka na kiti kasasaad ni Nanang. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Saan mo kumapabasulin ni Toto Esminya? No iso ko matinangakar ka ni Nanang, iso tiyo muna ang nagpositibo iti COVID. Gapo iti panagdandanag ko. Diyak moten mapagsusurot ti panunot ko, Benedict. Matanaga na kiti kasasaad ni Nanang. Marilibo ka nakwat. Kasano nga taan na akaran iti virus? Kat saan matarumrumwar? Baliwag to nga awagan ni Toto. Amangan mo't nga sa bali a sakit ni Nanang mo. Kaya't ko asawan. Ada sakit na, anak ay gapuan ti panagpositibo na iti virus. Agaluwad dayjay at Toto kanyak. Ipapaita amin na kasapulan da. Sa binaybay ang nakit din ni Nanang. Saan mo nakaungat ni Toto? At nakam na, at amo na tiraramidan na.
Ala, inikakit yakin na. Ay, sige, ay karigatak ti maturog. Numuna ta saan pa'y anaimbagan ni Carol. Sa ninanang manan. Matanagan ako na yan. Naimbag ko man, no da pagluganak ng eroplano. Tapno agawid akon. Naimbag, tasimbang pagkaan tutaw. Hay, saan ka nga unay nga masinag kanyak? Ang mga no maakaran na ka. Lolo Pabling, Kahit ti madama kinisunay. naka-isolate pa lang, Lolo. Kahit kasano nga runay. Madanagan ako. Sa anak man karod na makastrag iti kwarto na. Imbalakad na ba ikit eh. Asa anak mapanigya. Iawag ng tulatan no, iti kasasad na. Anya, kahit maamuan tayo latan anatayan, kasta. Samot, Lolo. Saan kayo kumangag sa iti kasta? Mga no, babalawin nak ni manang ismi niya. No dakas ti mapasamak kininanang. Talaga, nakanamnam ay ka, tutaw. Sa ipalubos mo, akasta ti napasama kinisunay. Apay anak kawar-wara ti balay. Ni nga takarol. Kan, ayan dagiti anak ni. Imbilin ko asan da arumara. Akita-kita iti kwarto. Mga nuad daday di ay. Where's the old woman? Ha. Ni, iningis nakpait asawa ka. Malasin mo't lang ata ni nanang tasapulin na. Sungbatan mag. Adda iti ospital. Please, pray for your mother. What happened to her? Di nakpan i-Inglesan. Diyak ka mo. No kasalong ilaw-lawag ko king ka. Tell me! Binugkawan nak. Saan ka kumangagpungtot? Umika. Agtugaw ta, kadanggam anaimbag dagiti baga, Carol. Apa yang inidot mo ti telebisyon, Esminya? Saan pa ang nalpas ni Boy-Boya ay? Madanagan nak Benedict. Inaldaw nga ado ti matmatay gapo iti COVID. Hakin kintayaga ka makalagip ka ni nanang. Kahit, anya nga rodon ti madamag ka ni nanag. Day tangaro ti pagkasurunak. Diyak matla maura yun nga umawag ng toto. Sino ba't nga taday tayo? Message to request? Oh, saan po nun na ito'y? Benedict? Natay ka nun ni nanang! Anya? Hindi dati yung pagati nag-message si ti messenger. Natay ka nun iti hospital ni nanang. Kabayatan ti pa nakatamtaming na. Nanang! Di kayo man lang nakita sagbay ang nagsatan kayo. Pagkawanan na tawa nag-itisibay yun, nanang. Pagkawanan na kumaasan kayo man lang nga nakita itinahudi akong daway. Ala, sumardang ka. Maluyaan ako. Amok Benedict, makipagsangit, uray ti langit itinalaos ala dingit ko. Gabo itinagtungpalan ni nanang. No saan lakit yan ituto ti mangyawag api musay ni nanang? Saan ka basta mamati? Kaya't mo amamati aga si bibiyag pailaang ni nanang. Pinanawan nakmat gaya man. Pagkalmaan ko matirik nam. Doon tinatay, Benedict. Gapo itinaytoy a COVID. Wan, ngamdanggan na kumamat. Amok, kasano ka sa no? Maawalan ka iti ina. Tawra siya. Ubingak pa, di matay iti ina. Patpat gagunay ni nanang. Impapatag na kamunay kan Carol. Nagsakripisyo ang nagtrabaho iti abroad. Tapno mapagturpos na kami lang nga agkabsat. Hello, manang Isminya. Toto? Ne,
Apay ngagsangi kayo. Nabagang bailaan. Apay di mo impakaamo tinapasamat ka ni Nanang. Ha? At nag-message kanyak anatay kanon ni Nanang iti ospital. Anya? Apay! Di mo ba'y amo day tadamag? Sino tinang ibagakada kayo? Kasano anamuan nyo dayta? Awan mo din pakpakamuda kanyak. Anya? Si bibiyag ni Nanang. Sana po doon dayta di manon kada kayo, Manang. Agyaman naklonay, doktor. Awagan dakto kumamanan. No anya ti kasasad ni Nanang. Wino, mabalin ng tirumar dito ospital. O sige. Bye. Apay, pudlo ka day, tinagwaras adamag, tuto. Natay kanumatan ni Suday. Chismis lang dayta, lolo. Jak amon no asino tinang iwaras. Amang no sa bali tinatay. Kalkalpas ko ang nakasarita ti doktor na. Kahit Si bibiyag ni Nanang. No pa'y nag-positive iti COVID. naggalas laki, din ti ugali na kita atatsaw, chismusa. Sige, lolo. Panawang kayo pa'y. Mapanak iti ospital. Bilinik lang na kiti anak ko. Nga iwanan dati inada. Mapalaganan mo't nga tantirik nam. Kagap-gapon ni Toto iti ospital. Kat naamuan na si bibiyag ni Nanang. Agkaluwad tay-jay anang ipagdamag kanyak. Bayamon, di mo tutupan. Talagang ang dakas niya tao. Agiwaras na iti palso adamag. Ngam tinapateg, si bibiyag ni Nanang. Madandanagan pailang. Lupay bimabahan ti presyon ti dara ni Nanang. Ti asma na lang ti mang parparigat kan ko na. Sa pailaang mo't makubid. Manangasi ti Diyos. Mapurpurtya anak no kasano ang nagpositibo iti COVID. No kasano ang naakaran. Naitati saan tamasong bata. Nagkararag tayo lagan iti Diyos. Talaga madanagan ako. Mano makaawid akla ko ma. Makitak matiinak. Girl, I need you. Kunak asan ka unay ngagbambanog. Di nakmatpatpat yun. Oh, anyo ti marikrik naman. I'm okay. Saan ka, Romar? Oh, apay adamdamagam dayta. Nakachinda akon. Oh, saan ka ngagliwa sa rumar? Idi na pantay di ospital. Tsak mana kita day di apagat. Ninanang ti kahit mga asawan. Kunak na malakip nan. Sa paling ospital ti ay na. Mabit lang ha. Sungbatak ti awag ti doktor. Hello, doktor? Anya ti madamag kini Nanang? Agyaman ako na Diyos ko. Nagimbag ka unay. Naispalmat lang ni Nanang Benite. Ti kararag. No pa'y agpaot pa iti ospital ni Nanang, agtultuloy mati panagimbag na. Sa nabaling aggasto sa kitidakal, agbiag lakit din ni Nanang. No mabalin tala ko mati agawin. Wen, day talaon ay titarigagaya. Makaanayan apakaragsakak ti pan nakaispal ni Nanang. Sapay la kuma, tagpaut pa'y ti biagda. Kat mauray da pa'y amabalin tayo ti agawid. Tagkapo ka ba gaya ba ni ospital, tuto? Yakla kumamabot ang amaakaran na iti virus. Sarong kara kumabot ni Suday. Sa nabali, lolo. Dandanin maungpot. Tipan nakaisulit na. Ay, naimbag no nalasat na mutla ang tipan nakakubid na. Saan akas ka iti na doma? Anay padpadamag nga adaw tinatayod nga gapo iti dayta ang makapatay a virus. Dahil dalaw na iti pagimanan tayo. Kani Carol, kumustan? Ay, sapay la ko, lolo. Tagsubling tumutla ang tilagip na. Ilapas ko nga ugasan kan idalimanag dagitoy. Tapno makaila na akmatan.
Nya Dayjay. Asino ka? Oh my God! Ibatan na kayo ka! May sa akin. Kukuha ka ito. Amok na uray at aramidat ka. Saan itong amalagip? Oh my God! Nagbanglo ka? Ayok ka! Napigsa akin ang parusukin ko na. Kat natumba. Na ito pati ulo na itiswelo. Dakas na ito'y. Pumanaw ako dito'y. Ang mga numasangpat ang dakdakit kabalay na. No sino man tinadangkok anang ramid iti dakas iti asawa. Agpayat iti nangina. Game pagyamanan tayo. Taawan dakdakas ada pasama kini Karaw. Ha? Ni Carol Anggal, nakaputan. Wag. Sa dino di ayan ko. Kan Toto. Uncle Pabling. Carol? Malasin da kami kan Lolo Pabling. Abay. Ang nagatiti na pasama. Tatak dito hospital. Sige. Denggam ta ibagaking ka. Nana. Carol, inawagan na kiti nana. Malasin nagmitlangin anak ko. Pasanay malagip kayo, Nana. Kanya nga minanday ito'y napasamag kanya. Tinapadagan ako. Si Bibi ang tangang padpada. Maragsakan laki din esmen niya. Numaamuan na amang gapon ng subliti lagip mo. Ni Manang Esmenya. Ipatpat ka kakapsat ko. Mailiwakon kan ko, Hana. Dumanon kayo, Lolo. Madamang agsasarita da Carol kan nanang. Naimbag, tanakarawar ka malaagan iti ospital. Kaasin na po, Diyos. Nalasat ko man lang ti kapagadan apasit ti biyag ko. Diyak tumalipatan ti dandanik pan nakatay. Ay, sunay. Pakawalan na ko ba, balasan ko. Ako nga ano ti basol ko king ka. Saan yun alaglagi pay dayta, Uncle Pabling? Napaot na ti panang ipapasyo iti hiliyo kin manang ismi niya. Apay nagsangit ka manin? Toto, anya matandi na paspasamag kanya. Inaramid ko ti amin para iti masakbayan tayo. Nagsama panunutan. Panubok lang ti amin. Tinapatag, nembagang kan. Wen, agyaman naglaunay kiniapo Diyos, iti may kaduabiyag ko. Nagasat kay launay kininanang. Ngumno sana aga po kinimanang Esmenya. Duwada kinimanong Benedict. Natayag ko man. Pagbabawiyak dagiti kinapalangguat ko iti. Kamaudyanan na. Natiliwan tinanggandat king kay titakas. Ay, nasaya at mat. Masapul nga agikaraw. Nembaglangan, tasa na nagbaligi itidaka sa panggad na king ka. Ken, ada nakakita, nakabigbig kan kwa na akaruba. Toto. Iti sa bali abangir. Kapoy tinapasama king ka. Timat nakatumbam, kan pan nakaito pati ulom iti swilo. Agsublit sigo dalagin mo. Yamanak unay day takin ni Apo. Wen, agyaman tayo king kwa na, Carol. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, diyo kumaliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.